นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมริกะระยานะมัสการถวายบังคม mê nay nhom prakarona atho châu miên ratanataya sa châm quốc prachum bay nay patrai rat ban dal praputarat mui prathamarat mui nang prasankarat mui dao sik day korup ratanataya sa nupia vene dao anupia de kait mok pi bot namasaka mok pane e te na sa chu vai che na vuthi haun tu sapatia ka som aoi sarai su sday suphe មង្គលវិបលសុខគ្រប់ប្រការមហាប្រសើរចូលកើតចូលកើនចម្រើនមានដល់ប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គព្រមទាំងឯកជាដំលោកជំទាវអ្នកអុកញ៉ាលោកប្រុសលោកស្រីលោកតាលោកយាយញាតិញោមលោកអាជ្ញាធរដែនដីមេភូមិមេឃុំមេស្រុកសន្តិសុខនគរបាលពលិសេនាយោធាលោកគ្រូអ្នកគ្រូកវីបណ្ឌិតនិស្សិតបញ្ញវន្តនិងភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ជាពិសេសលោកអ្នកម្ចាស់ ដើមទៀនប្រធានម្ចាស់ផ្ដើមបុណ្យកំបីឃ្លាតខ្លាយទៅជាបការៈដល់ទៅឡើយឥតោបរង ហើយចង់បើសិនជាអាត្មាសម្ដែងទៅមកអង្គឯងបោចបោចទៅប្រគុណម្ចាស់នៅខាងស្ដាំដៃនោះខ្លាចក៏លោអស់ធរសម្ដែងហើយបើសិនជាបកុលឲ្យប្រគុណម្ចាស់ខាងស្ដាំនិងសម្ដែងមុនដល់ពវេនអាត្មាខ្លាចអស់ញាតញោមអញ្ចឹងដើម្បីសម្រួលទៅតាមពេលវេលាចាត់ចែងបែងចែកនៅតំណែងក្នុងការសម្ដែងហើយអាត្មាភាពដែលមានតេរៈដីកាមុនគេនេះ សូមតាំងងារខ្លួនឯងថាជាមហាថែបានន័យថាជាអ្នកសួរនៅបញ្ហាកម្មដែលជាប់តាក់ទងក្នុងកម្មវិធីបុណ្យដែលអ្នកម្ចាស់ផ្ដើមបុណ្យបានប្រារព្ធធ្វើក្នុងឱកាសនេះហើយប្រគុណម្ចាស់ដែលនៅខាងស្ដាំដៃខ្ញុំកណាអាត្មាដែលកំពុងតែសិចសុបសិចសុបនឹងសូមតែងតាំងងារលោកជាអនុថែ ជាអ្នកចាំដោះស្រាយនៅរាល់បញ្ហាកម្មដែលខ្ញុំកណាអាត្មាភាពបានដណ្ដឹងសួរទៅលោកបណ្ណការចាត់ចែងបែងចែកនេះមិនទាន់ដឹងថាលោកព្រមឬក៏មិនព្រមនៅឡើយទេញោមសាកសួរបតីលោកបន្តិចសិនមើលប្រគុណម្ចាស់ដែលមានប្រភេទស្រស់ថ្លាបញ្ញាឆ្លាតតើតំណែងដែលខ្ញុំប្រកាសណាបានចាត់ចែងបែងចែកដល់ថ្មីសាលាងមកនេះតើព្រមទទួលដែរឬក៏មិនព្រម ហើយបើព្រមក៏សូមប្រាប់ថាព្រមហើយបើសិនជាមិនព្រមទេនឹងអាងខ្ញុំប្រកាសណានឹងដូរអ្នកថ្មីក៏បានដែរអញ្ចឹងសូមអរតនីនិមន្តបញ្ចេញវាចាសូមអរតនី จับแจงนี้จะตั้งไหนน้องกาสมได้ประทอดเป็นสนารวยเท่าสัวถ้าพร้อมหรือมันพร้อมมีแหลกคันติกัดตีดเบอร์มันพร้อมเตะอ้างเกลียดจอมเนี่ยทำไมนานาเต้าทำไมเนาะพร้อมไม่ประคนมาจ้าบำนัดต่อสู้เมาปีใบกระแลกตมอมมาดอลกระไลนี่ ลานมวยเขาในทางการพิเศษสัวในตุกน้องขี่ลานมวยมาจอดสวายโตบานลานมวยจะตัวมาดอนแน่ตีนโอ้ยบุตรต่อสู้ปีใบบุญกระแลยางนึงให้มันพร้อมเมาเถอะไอ้จังบ่มนักถ้าตัวร้อยพร้อมไหมตัวใบเตยรวยมรวยก็ได้มาหาไทยเลงจะอนุไทยเลงจับ มหาไทยเล่นกับอนุไทยเล่นไปมหาไทยเล่นแก่อนุไทยเล่นกิจ
Hãy cho bữa con ta mà hà thai lên biệt bích khlạch ấy nâng lên biệt to. Môn nâng tránh to sân đất chăm. Ô xa mặt tập hiếp tập phi bà mát xa lọc thơm năng bà đau. Chẳng thay nhông bà cả đà ná tự tuôn chá lao ya. Xong ai bà con mà chá nâng xua xùm nua chết. Có chá lao xùm nua mà chết. Có chá lao y đai xong chí đi. Xà thú tự tuôn hai nhóm. Bầm nạch nâng chi lan một bì bây tầm nạc hay tự tuôn prôm chi à nốt thai hay. Vẫn tới tuần tâm nâng prôm nâng ấy lục bán bà chênh cực túi khang chông bằng tay. Lục tha tự xùm nua chết nâng có chá lao y mà chết nâng có chá lao y. Ấy chẳng chọn xua chùm nói khẳng đau nâng bằng tích môn nâng chố tới đó bà nhà hà bồn mơ anô thai. Ta xùm nua chết có chlói chùm nua mình chết có chlói nâng ta miền nây sẽ đầy giang na đai mơ xông xa bằng tích tới mơ xông ra tình yêu. Xùm nua chết chlói từ tam xùm mặt từ phía đẹp chết. Bao áo bà con mà chát xuông mà xa rây. Áo ta xua cả lãng nhóm cả nà chê. Bờ cả lãng nam mình chết còn xua. Ta hiên ta xua tốt mà kì. Ngày rối ọt mốc mà chăn mà lú. Nơi chỉ ca cuối tì tê. Bà chân tế áo ta cả lãng nà chết xua chó. Chìm lao để chá lao tư núp bà vì lư. Chập chân áo y phong. Bơ việc khoác mình toàn bánh và cục và thái màu y phong. Chế sở bích sở bớt chăm mình chứ bác. À nâng nhóm và cả ra ná. Xong về và kiến và con mà chạ vinh. Ba sân chìm mình chế tầm mà đón rư có thạc khóc. À nâng chùi cài phong. Ở bởi chung ngon luôn ánh xong xúa vinh hào. Thế anh lâu miên là tai na căn. Bà con mà chá. Cru ôm am môn nà cung ai phong con đăng nè bờ chân sông tô. Thì anh lô lên bia dùm đây chá lao chá lòng tớ miên bia bì xa chá na cắn. Cô mỏi rô rướng khá nhông gà ná thua gà ná ai hàm cô hay. Dùm đây vô hà bô tớ chông ai trâu tầng ốc. Kranh trâu tầng khang bróc tọc khóc khang sấy. Bà trâu khang dế kranh khóc khang ta. Khoa khang ạ chá, kranh khoa khang đôn chí, khoa khang dư viện nở rí, kranh khoa khang dư vừa chân bực khoa nẹ nì bốn, kranh khoa nẹ cả sai. Hai đầu chân nó chê tạ khla như là ai anh khla và xa còn nơi cháy vui, còn nơi khó mến xâm lên, còn mình là ó thoa, còn mình là ách, bình là chất, mình cho ngồi là yên nè. Khliêm khliêm chạc phục tạ đầy ca đấy. Xong mà các hình bí bà con mà chá, thê ra nụ thê rẽ nụ vẹn vì khốc xa mà nế, cổ bóng đà miên bà vọt tà miên đọc phục. Phụ chỉ cần tình yêu khăn nông phò nhà xa đó thật cáo khăn nông vì liếc riêng đi. Xong khăn tay ở phây tố xong mà căm bìa nhà thơ đàn đấy đất nôm nơi tì cả lạnh đi. Hà cha cả nạng cà mà ca mì phú mì khôn mì sọc. Xong này sọc con chú lọc bà lý xin ai dù thiên lục rù nè. Rù nì dù ở xa lát nìa dì cá cà quay bằng đất ạt thạ cao vứt nì sất bà nhà vòn. Cục chuồn cục thân nạc tăng vì thân nạc tiếp riêng riêng rồi hộp thân nạc khu hại ở đông. Nè ọc nha lục chìm tiêu lục lục xây mình trầy rì chá xà là còn xây thàn còn xôl chú mùi còn xây thở cài còn xì. Xmê xmên phở thiên mình tin nè dô chức nè dô chút nè lụa chân nè tình châu nè phở môn phở xí tà chi đồn chi dù vẹn nè rì dù vừa chút nè nè phun nè cả xét mê kru vi đấu camera tăng ngó. Thế anh lô khó chôn chôn ấy ta ná mê ta sân đáo đón nhóm bà cả đà ná thơm à phíp. Anh nâng chung phô xâm nuôi chết chá lao hình chân. Bà chạc làng vinh thập bà chết chá lao hình tớ bà khóa phòng pinh. Chùi phòng pinh nhau hình phóng bà lướt. Chùi chạp chân phóng bà khó chùi ca bà chôn xông xua vinh hói ai xâm nuôi mình chết nốt. Có chá lao hình đà. Nhóm cả nám đôi kê đấy. Kế ta mình chết kế ọt chá lao đi. Nhóm cả nà mình chết nâng có chá lao đi. Vẫn là chá lao khlay tới chá lao thả ọt chết. Tế xông vế và kiếm từ vinh xông đi môn chìm. Xà thụ. Xà thụ xà thụ. Chìm hai anh nốt thái. Nhiệt nhóm bàn sạp hơi xâm đầy vô há rộng bỏ anh nốt thai. Riệp rộp làng hâu. Ấy bà con mà chắc bao coi xua mà xả rây. Ôi ta xua cần lấy đầy lục chê. À cần lấy nam mình chết công xua. Ấy nhóm bà cả ra ná mạch đăng tha bà con mà chắc chết trong chùm nội ná. Mau bì nốt mà đòn nè. À lấy xôn nó mọt khní ta.
ឲ្យ តែ សំណួរ ខ្ញុំ ប្រកាសរណា សួរ សត្ត ប្រគុណ ម្ចាស់ នឹង ចេះ ទាំង អស់ ហើយ ប្រគុណ ម្ចាស់ ថា ទៀត ថា សំណួរ ណា ក្រៃ ក៏ លោ លោក ឆ្ងល់ អី អាច សួរ មក វិញ ហើយ បើសិន ជា ឆ្លើយ ទៅ វា វែង ពេក អី អាច ជួយ កាត់ បើសិន ជា មាន កន្ត្រៃ អាច កាត់ បាន បើសិន ជា អត់ កន្ត្រៃ កាត់ មិន បាន ទេ អនុថែ ហើយ មិន អី ទេ សំណូម ពរ ឥឡូវ នេះ ខ្ញុំ ប្រកាសរណា ដើម្បី កុំ ឲ្យ ខាត ពេល វេលា ញាត ញោម ពុទ្ធ បរិស័ទ ងាក ពភៈ ញាក ពនេត ទៅ រក អនុថែ ចូល ដល់ បញ្ហា កម្ម វិធី បន ដែល លោក អ្នក ម្ចាស់ ផ្ដើម បន គាត់ បាន ធ្វើ បន កតញ្ញូ និង បច្ច័យ 4 អញ្ចឹង ធម៌ ក្នុង ពេល នេះ មិន មែន លើក ធម៌ ពី ប្រអិន ពី ព្រំ មិន ណា មក សួរ ទេ សួរ ធម៌ អ្នក ម្ចាស់ ផ្ដើម ទៀន ប្រធាន ម្ចាស់ ផ្ដើម បន ត្មង ជា ដំបូង នោះ សួរ ឈ្មោះ បន នឹង ត្មង អនុថែ មើល អនុថែ តើ ពាក្យ ថា កតញ្ញូ នឹង មាន ន័យ សេចក្តី ថា ម៉េច ទៅ អនុថែ សូម វិសាជនី កតញ្ញូ មាន ន័យ ថា ដឹង គុណ គ្រូ សូម និមន្ត ជ្រាប សាធុ កតញ្ញូ មាន ន័យ ថា ដឹង គុណ គ្រូ ហើយ ចុះ កតញ្ញឹង ប្រែ ថា ម៉េច វិញ មិន ដែល ចេះ ទេ កតញ្ញឹង បើ កតញ្ញូ ដឹង គុណ គ្រូ មាន នៅ កតញ្ញា ដឹង គុណ ម៉ែ កតញ្ញូ ដឹង គុណ ឪ កតញ្ញា ដឹង គុណ តា អា នេះ ខ្ញុំ កណាត់ លើ គេ ថា ទេ ប៉ុន្តែ មិន មែន កតញ្ញា ដឹង គុណ តា កតញ្ញី ដឹង គុណ យាយ ទេ កតញ្ញូ នឹង កតាំង ឧបការឹង ជា នាតិតិ មាន ន័យ ថា អ្នក ដឹង នៅ ឧបការៈ ដែល អ្នក ណា ធ្វើ ឲ្យ ដល់ ខ្លួន អញ្ចឹង កតញ្ញូ នឹង មាន ន័យ ថា អ្នក ដឹង គុណ ដឹង គុណ ដឹង ឧបការៈ ដែល គេ ធ្វើ ដល់ ខ្លួន ពូល សេចក្តី យ៉ាង ថ្លៃ ថា គឺ ជា អ្នក ដឹង សូម និមន្ត ជ្រាប សាធុ ប្របី ឲ្យ ជ្រាប ឲ្យ អនុថែ ប្រែ ថា កតញ្ញូ បាន ន័យ ថា ជា អ្នក ដឹង គុណ ឥឡូវ សួរ ថា តើ អ្នក ណា ជា អ្នក ដឹង គុណ នឹង អនុថែ សូម ឆ្លើយ មនុស្ស សូម និមន្ត ជ្រាប សាធុ មនុស្ស ជា អ្នក ដឹង គុណ ហើយ ចុះ មនុស្ស នឹង សំដៅ ដល់ មនុស្ស ប្រភេទ ណា ដែរ ទៅ អនុថែ សូម ឆ្លើយ មនុស្ស ជា បណ្ឌិត បាន ដឹង គុណ សូម ជ្រាប សាធុ មនុស្ស ជា បណ្ឌិត បាន ដឹង គុណ មនុស្ស ជា បណ្ឌិត ហើយ ចុះ បណ្ឌិត នឹង មាន ន័យ ថា ម៉េច ទៅ អនុថែ សូម បក ប្រែ បន្តិច ទៅ មើល សូម រតនា មនុស្ស ពីរ ចេះ ដឹង គុណ ណេះ មាន តែ រមិល គុណ ថែម មនុស្ស ដែល ដឹង គុណ នឹង គឺ បណ្ឌិត ពាក្យ ដែល ថា បណ្ឌិត នឹង គឺ មនុស្ស ណា ដែល មាន ធម៌ 4 យ៉ាង សូម ជ្រាប សាធុ បណ្ឌិត ពាក្យ ថា បណ្ឌិត បាន ន័យ ថា បុគ្គល ណា ដែល មាន ធម៌ 4 យ៉ាង ញាត ញោម ចេញ យ៉ាង ហើយ ញោម ឥឡូវ ដេញ រ យ៉ាង ទៀត ហើយ ចុះ 4 យ៉ាង នោះ យ៉ាង អ្វី ខ្លះ ដែរ អនុថែ សូម ឆ្លើយ បើ និយាយ ដោយ ពឹស ស្ដា ទៅ គេ ថា បុគ្គល ជា បណ្ឌិត នឹង អ្នក មិន កាត់ ប្រយោជន៍ ខ្លួន ឯង ក៏ មិន កាត់ ប្រយោជន៍ អ្នក ដទៃ អ្នក គិត ប្រយោជន៍ បច្ចុប្បន្ន ផង ប្រយោជន៍ ពេល ខាង មុខ ផង មិន មែន បាន បច្ចុប្បន្ន បង្ហើយ មិនបាច់ គិត ខាង មុខ អត់ ទេ ហើយ កតញ្ញូ ណែ បណ្ឌិត នឹង ទៀត អ្នក ដែល មាន ធម៌ នៅ ក្នុង ខ្លួន គេ ហៅ ថា មាន អង្គ របស់ បណ្ឌិត ទាំង 7 កាលញ្ញតា អដ្ឋញ្ញតា មត្តញ្ញតា ជា ដើម ដឹង កាល ដឹង ប្រមាណ របស់ ខ្លួន ដឹង ពេល វេលា ដឹង ពី ខ្លួន ឯង ដឹង ពី អ្នក ដទៃ ស្គាល់ កាល ដូច ជា កាល នេះ គួរ ធ្វើ អី កាល នោះ គួរ ធ្វើ អី អញ្ចឹង ក្រៅ ពី នឹង គេ សំដៅ ទៅ លើ បុគ្គល ណា ដែល មាន ធម៌ 4 យ៉ាង ធម៌ 4 យ៉ាង នោះ ទី 1 ហៅ ថា អត្តសុទ្ធិ ធ្វើ ខ្លួន ឯង ឲ្យ ស្អាត បរិសុទ្ធ ហើយ ទី 2 ហៅ ថា បរិសុទ្ធិ ដឹក នាំ អ្នក ដទៃ ឲ្យ ស្អាត បរិសុទ្ធ ដែរ ឯ ចំណែក ខាង ទី 3 គេ ហៅ ថា សង្ឃៈ ជា បុគ្គល មាន ធម៌ សង្គ្រោះ ឯ ទី 4 គឺ កតញ្ញូ នឹង ឯង ជា អ្នក ដឹង គុណ ចឹង បុគ្គល ណា ដែល មាន ធម៌ 4 យ៉ាង នឹង ហៅ ថា បណ្ឌិត ធ្វើ ខ្លួន ឯង ឲ្យ ស្អាត បរិសុទ្ធ ដោយ ពាក្យ ចាស់ ដែល លោក ពោល ថា ខែរះ ឆ្លង ផ្លូវ កូន កើត មុន ឪ បាន ចៅ ពតា ទឹក លិច ចំ ឫស្សី ត្រី ក្រៀម សកា ទឹក លិច ចំ ស្លា កពើ ហាល គោក អានឹង សំដៅ ទៅ លើ បុគ្គល នឹង ធ្វើ ខ្លួន ឯង ឲ្យ ស្អាត បរិសុទ្ធ ហើយ បាន មក ដឹក នាំ អ្នក ដទៃ ឲ្យ ស្អាត បរិសុទ្ធ ព្រម ទាំង មាន ធម៌ សង្គ្រោះ សណ្ដោស ដល់ ចាស់ ព្រះធាចា ហើយ នឹង មាន ការ ដឹង គុណ ធម៌ ទាំង 4 នឹង មាន ដល់ បុគ្គល ណា បុគ្គល នឹង ឲ្យ គេ ហៅ ថា បណ្ឌិត
hãy bực miên thọ tầng buôn nâng tế miên phải nhà bắt và bắn ná của con ta hai hai ta đây mình men chế bần đất men tên tê xông chì xà thú chì rịp hai anh nốt thái bục cố đại chế bần đất đại dược ai xâm co tha chế bần đất bàn nút nơi khăn nông của Phật tử xa xa ná xâm đáy tới đó thọ buôn đối anh nốt thái bàn xâm đầy mình miên ạc tạc sọt thị bà rẹ sọt thị xong cả hạ cả tài nhu chẳng chìa cách đồng bốn nhóm và cả ra nát tục bầy dột mũi mà xua nốt thai sân đại biệt thả ác tạc sọt thị và bật vượt luôn rồi bọc luôn nâng ảy bò rồi sọt nụ ta ở dương cua và bật bạc nà đại tư ở nốt thai xong chào và bật đồn biệt kể thả khai rẻ lòng lâu con càng môn ấu bò ta đã lê nhớ xong nì môn chí điệp xà thu con ấy kê đi mà nhé ở nốt thai bà hai chìa bà lưng ta ngồi chập chìa tế giang bàn chết ta cầm nạp chết ta hô hai mớp nhung ná nàng ai ạc tạc sọt thị vừa khlúa nội bò ra sọt à lấy chong ai ở nốt thai bà chết anh tách tự tiết mớ ở nốt thai ta dương cua vừa dòng mạch khla tới xôm ở đó ta ni nhung nhiệt bột thờ bò ra sạc tương lai ca này vừa khlúa nội như bò ra sọt nâng đôi bà bốt trông xâm tay tham bà nốt đầy dương cao lang nâng ngồi bài cháy vây nâng chìa bay bạc thầm mà vây vây tờ bông nâng ở rơi chìm nét vây chia đạc luôn thầm bạch bà ông trông tâm rồi sát bờ mình miên chìm nét mình miên vây chia mau bì xì cái đây chân lắm tạc chân lọt miên vây chia thế à là xa xa câu tao sập băng ọt miên chìm nét ọt miên vây chia ọt che chìm nuốt ọt chui bàn chìm nét ọt bàn chìm nâu lê bàn ta chìm nay bà chẳng ai riêng ở không không ai chất là riêng ở bà sân chỉ dương mình miên chùm nè tê dương mình ai cho nó bàn tê chẳng á bờ bậc cô mình miên chùm nè về chía anh nói là sắp bạc sắc cậu tao thả năng từ rô trọp xâm bát này nà bàn ở đó ta ọc trọp xâm bát ở thân nà sắc của tao mặt tăng ọc miên mật phẹt kì sâu rộp rô thế kì bờ dương miên bán kì rộp ăn kì sở lạnh chẳng á bần là bờ dương cổ là em lãm kìm sâu ao phư chì mùi thế à mất ta sắc của tao sọc khăn đâu tự dưng nó vừa ọt miên mất tứ chứ cặp dục của lúc em đang miên là nà áo chứ ngô tứ vì ọt bán thì cái đấy sọc kê à sọc khá sắc của tao sẽ văng là vô ta bàn bật khoa là nghênh bàn là nghênh khoa bật cái tờ rô sọc này nàng khớ như bà chẳng ao tên là phiên này nà bán chẳng ọt bàn bà bùa tự bôn tự tiên ca tê chẳng ọt bàn này tự ngó mau tập vì ọt chùm nè bán lúc ao dương nâng bàn chạy vây tờ bông nâng ở riêng sốt miền chùm nét vây tì bí rô trọp xâm bát đòi tờ vây tì bây chạm tùm hói khu miền khlâu tiên đế miền đình xóm bông chân vây tờ bông ở rô chùm nét vây chia nâng ái để thua luôn ái dây xa bó để sốt kê tha con khai rác lòng khlâu miền này thật đồn chàn trí rộp rồi bọn mơn sàn bình mê khía màn ăn nhàng khlâu ở phứ xoàng bàn tế à nâng dây bị đồn đà ra đồn đà ra cài rạc bình mê khía nâng mình ác nhăn phàn đầy nhăn phơ phư xoàng ấy chấm nay đồn chăn trí rạc màu tầm mà đồn thế phư ác mơ phơ khờn mai ơ mùi miên công nó mà tình đọc vì tình đọc nè mà lâu và là lâu văn đá sát tà con mình đang côn sát tà con là ngất con là ngông mình ác thua ôi mai ơ rung rương đi chìm ra bàn tề bởi mai ơ miên công tầm mùi cơ đó rồi có con chứ đó, bạn đã không nông lưu miên con mùi cơ đó. Ai ta con nâng chỉ nẹ miên thoa sọc bà rõ, miên thoa cắt bà dù nâng nông luôn mai ơ nâng sợ bay đi chứ gì. À ta nâng kẻ hăng thật khai rác lòng lâu, bị phố bà chăn rác ta mà đuông mươn lâu khơi. Đôi con đó ta mùi ai ai mai ơ bàn sọc bàn. Ở đó là con cát môn ơ nâng chỉ non mai chỉ non ơ à lại rút đau xa sừng kriêm đau xa chìm băng rèn chôn riêng sốt bàn chơi chết mà chỉ non con riêng sốt chè đăng đăng thò đăng a à. Chè đăng non mai ôi chè vừa bồn thua tin nhầm chun đi đo mai nhầm chun đi đo ơ mà ai cha ơi là mong á chôn qua chôn qua mà ai chôn thua bồn nhầm chun phải chạy chun lôi chun cả từ bồn từ tiên con khla ngày sau chè đăng chè slo chè slo vịt chọc đặt chan sạc đập chun mai mà anh từ sao từ vót còn pro chui đặt mình chun pha tham mai mà anh còn thưa ca nghe đi nước tôi ở không thưa mà anh còn thưa bon cho nè à tận năng ngay kiệt hạ con ca môn ở từ riêng sâu che đâm môn ở môn mai đập non mai ở đau lâu lò ở đây po ta đau lên po dây đau lên nó về sợ bài đó là con đó là cha đứa mà thưa bon chui mai chui ở và nó về sợ bài đi đi đó dây nó bàn score bàn đăng pi cả lại bon bàn từ tuôn ruột chìm và thoa nó về sợ bài từ đó cha từ đó dây từ đó ta
bạn đã kể tha tật lệch chồng rồi xây trầy kìm xa cá và tật lệch chồng xa lá của bờ hào cụ xây tới tật lệch chồng là xây trầy kìm xa cá xa cá trầy xa cá cứ bà đáp cá bì xa cá nâng xa cây cứ chết đằng hàm xe tật cách ra bọt trầy tật lệch đo để chồng rồi xây hết bà nà trầy nó vẫn đôi chơi ọt miên đằng hàm xe tật cách ọt miên cực mà siêu bài cá bì nâng tật kìm xa cá miền này thà bờ con trai khla miền trọp sầm bát ơi là hấp phần đầm mai ơi nó hỏi giang là hao giang tai con trai nó sắp từ miền ban mật thẹ miền vì làm miền lôi miền cả sọt bẹt giang phần đầm mình xấu chị nè mai ơi miền lôi thôi bọn này kê đấy chụp kẹt thay chịu và hụt thay mầm thay bầm thay ấy cái khơi từ cái đào tia cho lang anh đang bàn đòi con ạ cặp từ nhú để miền ban đòi xa mai ơi hết lên trên trăm con anh đang bàn đặt tật lịch đòi chồng là xây và là trái nơi từ kìm sạc cả đòi đặt tật lịch đòi chồng sla hơi mấy cô cặp bơ hà cốt à rương mà lưu à rương sla sầm đai từ lơ chạc tung sầm đai từ lơ cam vị thi thông đón đôi chị cam vị thi bón thưa sla thoát huê chị đam anh đang bịa thật sla đại kỳ châu chất lược láng và chặt và chiêng ấy bơ cặp bơ hà cốt bịa thật cặp bơ nâng sầm đai từ lơ mà nút sập hiền về ạc rõ chỉ phải xem nè mình đang cún chỉ một cún trụ sở những chương sớm mai ní miền sạc sơn a miền thọ miền a miền cẩm pi miền đầy ca miền phất miền dày phep ở mai đào thưa bon tiên bần nằm đài khơi cồn na che ao phơ mai mai từ đạp thọ mai từ bon từ ro khoai khoai ro một lục tê sơn a ro cha mà phải vô thọ ao đây miền nằm mai có phong là đạp rất vô na phong na có phong là tê lục đại sơn pe cồn mà đó từ muôn quế từ lư sơn yên na nó bắt mai đào chân và đào từ trường cá mai coi mưa lục tê tam tu được tu lược đại giờ pe còn nói đại phiệt cái óc cái từ nó kho to phiệt mài nó miên mò này thấy chăng chăng miên này tha sợ mày nấy nên việc miên sợ đại phiệt vai cái bạc sắt miên sa sna miên sợ đại phiệt miên phải chạy lôi cắt ác vừa bon tiền cát miên sợ bô thò sợ bô a bần là con chăng bàn vừa bon chun mai mình bàn rò thò ao mai mình bàn tụng lúc bầm rong mai mình bàn non mai ở phư xoang thế chẳng thể còn sập tới bàn do cần nát mà đom thư snow tới mà dùng áp sọc qua tâm mà sờ bỏ tâm rồi tới vinh bản á bài chân tế toàn mọt nơi chỉ hôm phong co nơi cho đầy nơi trốp nơi nơi mưa khơi từ tua càng cát chun quát phước bon này còn để hao bản này à nâng bàn là o chân nhôm như thế còn chạm là thạc đó là chư từ ngôn men đến cái tê hai máu chôn lúc sốt xa xoay tốt đặt lại chư cả là lấy màu đúng không mà bị bệnh kẹt lại chứ ấy tớ mai nhóm dọc lại chứ mà chung mai mà anh qua lúc nhóm tới chậm ngủ rung à qua đây nó tớ đọc xong mà đong đó ngủ rung để làm tích phóng đặc tử đó là dọc bài dọc lại chứ mà chung tớ con phong nó sẽ kẹt thả bông ơi còn ọt bài 7 ngày thôi bài chân tớ ấy ná hô bì ná các lại chứ nó mẹ khả ai nhưng là mong tớ chẳng toàn con nửa rước thì thôi bọn chun con chẳng là nâng bàn phẩm bây hồi tên em đã là bơ mai ơ miên sát nam miên sức bàn thôi con là nâng ơi tật lịch chồng xa la mẹ bà nâng cơ nâng ta hào cô cả đai chẳng vừa luôn ai nhờ sát bò để xót đôi con trai mà chạc bọn kia bàn phật xa riêng sốt chạy đăng hết kì mà đặc nôn bom đặc nôn phôn nẹ là ô ta mà nẹ đôi chan tia ta mà đuông lưu bình thay đây nâng miên này mà chạy tập bóng đặc nôn bàn mai ơ ơ mai ơ thưa bọn chùn lôi chùn cắt và to mà tiếp đặc nôn bàn bọn phôn nè à nâng bà rạc xót thị của con mà chạy bà rạc xót thị toàn xua đấy phải lao dài hào đó tầm mặt đặc nôn bọn phôn tới bọn phôn thưa bọn phép mật phép khmui phép khmui phép phôn này nà mật phép phùm phong chẳng bàn nẹ phùm nẹ phong phép dây phép tá nẹ sốc kì mau mà thần thật chẳng chú mùa thầy dây ta bình mà phùm nâng máu thưa bọn chẳng con lọ tầm mùi xót nhang nẹ phùm ao tự than xua bàn priết nhàng nẹ phùm mà đạp thò bàn than xua bàn bọn bình phùm đào xa nà nà đào xa tầm con lọ tầm mà nẹ khơi thầy nẹ sốc bàn bọn của xót tràn khía bàn tự than xua bàn tầm lái tầm căn nà piên anh đang ngay kì hào tầm át tạc xót thị nâng bà rạc xót thị phương luôn ai nhờ xa bò để xót đất nôm nẹ đầu tây nhờ xa bò để xót lời bà nét bờ về anh biết chỉ đập chân thòng bật khoát phân phê nhòi cả bóng nhọt anh này anh phóng xong chỉ đi xà thụ xôn tà răng khao vẹ anh nốt thầy rạc mà đi lục mà chá anh nốt thái đồng miên xà rây xua xa đây
chấm lao đại lục mà cha ban chlao một mình về tế là mồm cướp cướp sắp ban hay về ruột có bọc bài khơi nhiệt nhôm nó ngả nhâm là hốt vò à nhâm nó nhiệt nhôm nơi còn cày nó à nhâm à lần cho ho mọt tiết đó nhổm nàng ngày về ruột thoa anh chăng đó nhổm nàng ngày to sắp thoa to là dồn ban về ruột hay về sân chỉ ắt dồn lấy chăng sắp sân si sớm một cây sớm rát ấy đại tâm ông chỉ bị xe nào bọt thay thay những ngày nào sắt ấu cất trẹt cất trung tập ba mà hãy bớt sân chỉ dương sắt đập ớt dối mến nhôm chanh chùm riêng đi anh chàng hãy bạn lừa nốt thai quạt lục sầm đầy còn môn tạch nó ngử bài vị trụ mua hù lạnh hù cả nó thà má nực khơi nhôm muối nơi khang ở đây sạch quạt nắng ao tập rực lang nắng màu buồn cả la rồi cả màu pram nắng quạt cào mà nắng quạt bao cả vị trụ quạt mùi nắng quạt mùi là đó từ mùi chom thoa lục tê nó quạt bùng ru quạt nó quạt tại ít tê cả lại ní bùng ru hết bao hiện khang tết ở chợ sẽ đạp hết hay à chợ nó kia nơi mấy kia cặp bông ở trụ đê chứ màu buồn cả la màu phèm nắng pin nhớ nhớ đó từ pin chấn dây nó kia bao lư chân tới sẽ dây bông ấy dây ai nhớ bao lư mấy nhung đê mấy lúa dây nó bà ăn tịt từ đó là bà ăn tịt mà nó kì lư nghe nghe nó kìm sọc chặt cái dây nó định ba nó xây cái nghe nghe đó đó từ phiên chấn dây nó ngại thả ôi kì nó việc bài tới kì bàn sắp đắp bàn bồn phóng à lấy kì thôn nhà tiệt không bà ăn tịt tiệt từ ở lư thể hiện ta là mốn sắp đắp luôn quạt ở đó là nó ai kìm quỳnh chặt ở dây nó bật trao nó bó tới định luôn dây nó phê dân tới quát do à vì sụ nó bật nơi đây nó mà đáp nơi đây dân từ nè việc của bà nó nhũng à rương dương ọt miên ụ bạc này say nâng miên ụ bạc này say nó việc khó khăn lì à anh chẳng nhiệt nhôm phút bò ra sạch đằng o đây chơi một nông tì ni bàn sạc và nặng thoa nông tì ni sạch tay chỉ lẹ miên ụ bạc này say hói bàn ông quý không không nó chọc chọc kẹt chọc chọc cung ấy cọp chè tập răng đá chàng khmer chàng cha nhôm sờ hạt tật óc nì á chỉ vì thế này nhôm ai cả ho mấy anh ai khiếu là nhôm ca tật cuôn thế đấy vợ nè nàng ngày tật tật đục bạch tham à pi on chìm mui anh nốt thai nó đặt đo na đo này nè hay một với những là nó chặt lâm bà đa là hốt lẹ lẹ cái đôi thưa tật say á nhũng nàng ngày anh nốt thai phải châu cầm lang thiệt đấy nhũng nàng ngày ai thế phải châu là hồi tới anh nốt thai nhôm bạch cạp là ná nâng lưu xùm núa xua và thèm tiệt à lấy thoa rồi bóc bệnh đất anh nó thái bàn cháu bi ruột ta hơi cứ ạch tạc sổ thị nâng bà rạc sổ thị à lấy nhông bà cạ ra ná lưu chùm nói tì bấy cứ xong cả hạ đây là anh nó thái ta xong cả hạ thoa nó ta miền này sẽ cái đây dàng mấy châu ạ thị bài một là môn sẽ đạp bàn phò mà mưu xô mà đặt tình yêu bò bất bà con mà chá đo chùm ràn khơi coi thầm băng bình nết sơn nè ba cái phần đằng là tầng ngõ mà mưa tầm mốc kia nhầm đằng thì dây nà nhầm ma ai ôi để che đằng tăng tập kia nhầm nắng hai nhầm ca tập côn từ tí nhầm ca tập côn nắng là mắt vậy tập côn ca biết bị cho ho mót đôi mì câu à mót rồi thằng mốc nắng cho ho làm gặp hàng đôi mì câu ấy à nhâm ca ta cuốn nước bên là thương một ai gặp hàng đôi mì khâu đai quả mấy là bị chung ngò đây đó lưu thà nhâm ca ta cuốn ấy nhóm cả na nâng chăn tất kê bà con mà chắc thà bà chôn cầm làng thiết à nâng kê men hai bà chôn cầm làng thiết đi kìa hai chăn tất bò rời xót bà gia ta thà chẳng tách bàn làng tất thì chụp mục tia kê sẽ tật bê chú nhô mới à thà mà xong bần bạc cầm làng thiết đánh mau à nè hô mà bởi mình trong cái tình chụp cái lạnh thì lụa tập nhô mới miên cầm lăng thiết đấy à thơm à tình tích nào chào bài kìm hai cầm lăng thiết đấy kìa hai tập bò để xót của con mà cha con cháu mà cha bông đang tua ông na là chỉ bình đất nó của mình thoa tí bấy kìa hai tập sang cả hạ thóa miên nây thật sẵn cru sẵn cru nâng sẵn đau từ lứa thoa sẵn cru bồn giang tì mối tiền nè
nẹt đầu tây mất chết khang phom phom rồi bong chỉ môi cha tôm cọt sót cầm sót tu rồi cốt bê chun chay cùng lè khla bàn lôi cắt prạc căng co chỉ prey bài tập nôm chỉ nay trai sát bài mà vây chân đai mà cô sala mà chân đất mà luôn mà thần lắc tập mà tập lắc nằm mà prey che chay che đầm lè che hoi tới anh nắng kề hai tha ao tiên tiền nâng miền pi tiết bờ bàn thọ tê sơn ai dùng mà chạy kia cái hàng thọ mà tiền chạy sập phơi đòn kia thọ mà tiền chạy phim chạy xe áp chạy cả xe chạy sầm lên và thọ cái hàng thọ mà tiền đòn tập mùi tiết bây giờ về cha pol pịa pro chỉ ti sơn lan chỉ bị xe pel kề miền mùa mấy phơi son on cro che chui luôn luôn ở thường mạch tê sang tham tiền cát mỏ tay tập miền tóc hai che để chui chạy sầm lên đôi chỉ pel kề miền ôp sát anh nói cái hàng tập bây giờ và chạy ra hốt đòn nghe chui sâu thoa chui sâu chui sâu bát ở chừng này khác sân cửa tì bấy cái hàng thật sở mà nạp tà tá thơ phiếp chỉ nghe ở khuôn smile chỉ bắt môi đôi khi nè càng mà chiếc thiệt mà chan đôi khi nè tì tì bóng phát bơm mình đọt cóp chong phải chọc bơm mình mà phải chọc nâu môi đôi tà khi nè bài chân tế rùa hợp riêng miên chỉ vết rõ ngay nè miên bàn nà bà đôi nè trò bàn nà bà đôi mà ngay mà giúp bàn tà mà cặp bé nâng xâm ràn mà lũa đê tì bóng phát chết sạp tớ chọc tàm luôn tà mà cặp bé tớ nâng ngay mà cặp bé chong trông xuống mà về chạp lục lên khai à. Nhưng chẳng phỏ ông trông xâm đàn vì chỉ vết mùi đôi khi nha cạt láng cùng ta sạp nẹ miên của chè cà tốc nẹ cro của chè cà tốc nẹ miên ta sạc lâu mùi chi truyền khoai giả bái của miên nẹ miên mì rọt táo để cà tốc dùng tập này của bệnh của miên này. Nhưng chẳng tế còn ai bà can hô thầy anh nâng vừa miên chiên với một bạch từ rọt an viên đấy anh nâng vừa thả nạ thông chiên với một bạch từ áo tư tế áo tê rằng đã hạ thọ khi mà nào kết chẳng chỉ vật đôi khi nha bà giác tờ vân đôi tiên kỳ thả ôn nói cầm mơ nghe bó bà giác bìa cho lo nâng mà đòn mà nè anh nâng nè bàn miên mơ nghe nè cró đó là ngài cró nhẹ cró làng nè miên nè miên nè tờ cró mà đó mà nâng cái càm bìa chẳng bàn một phút mà nói mơ nghe mà nói được tầm cán tầm làng của phù phê ở chừng này mùi tiết kia hào thả áp thầy chạy ra chế phục rực chế bà giáo đó là khả nên khả nên chạy chùi thầy đôi chì dây mà đó là chế riêng phai chứ chùi riêng phai lên bà chăm xin chân ô lầy lâu bà chá chế tọc tàn khương á thả nặng chùi tọc tàn khuyên bà chăm chùi thầy chẳng là kà phục rực chế bà giáo đó là khả nên khả nên kia hào thả xăng cả hạ nâng xăng cả hạ nâng nè miên xăng cả hạ miên thoa buôn giang nâng chân lâu bà nè mình đang trâu mình đang khó kê bà kênh bà con mà chạc bà trâu bà trâu bà bùm trâu tê mê ta chân lâu bà trâu ai phong xong chì xà thụ bà nhá nụ phía vì nè đòi a nụ phía này bà nhá rồi bà hà nốt thái mình khó tê trâu hơi a nốt thái ấy a nốt thái bàn bọ mô cá nhũng xà đợi ai thma tập lúc chăn tập sốt a thma bà chô thạp lúc bà chô cầm lăng thiết khó trời đọc lục mến vô vốt và chô cầm lăng thiết tổ tập số này dù à quỳ mơ nóng vô nó mơ nhôm đó và chô cầm lăng thiết miên là phương à quỳ nóng ấy đặt và chô luôn sẽ ạch tầm ơn mình ấy tế bà nốt hai cháu lôi bà ruột có bọc có bài giang đấng khiêm bà cả ra ná bằng kinh rung vôn miên ấy tế phí sẽ chạy mà lưu nóng xông đi môn chăn cho nốt hai ấy khiêm bà cả ra ná đạp bàn hay cứ xong cả hạ thoa ti bấy rồi bọc bệnh đật lấy chô được nông thoa ti bốn cứ cả tàn nhu ta miền này sẽ cái đây giang mạch đại tơ nốt thai xôm nị muốn bỏ xài cả tàn nhu đôi đề lược làng bị hàng đào mối cứ nè nát đăng cun rồi ta đăng cun kìa hào thật cả tàn nhu ơi mẹ đăng cun nế mình thai thông đông mấy thế xôm bây ta xa la mà chùm nắp cơ đau kê thlọp thơ là o chỉ môi dưỡng anh ấn dương đăng côn kế hào thầy nẹ miến thoa cạch tử nhu xôm nị môn chriếp xà thu xôm nị môn chriếp chriếp hơi nàng ai à lấy nị thoa rồi bọc bệnh đất chẳng buôn nâng nhiệt nhốm bàn đạp mọc hơi bàn chrút chriếp hơi cứ ạc tạc sọt thị bà rẹt sọt thị xong cả hát cả tà nhu anh lấy nhông bà cạ ra ná vì nơi tờ miên ca ngương chẳng ngò tiệt á nó thể chẳng ngò anh chết thà pru hai đôi nẹ mà chạp đàm tiến và thiên mà chạp đàm bọn á đại quạt phư bọn khnông phê ni cao nâng ta đau xa hai tờ vây đài tứ anh nốt thái xóm vị xa chân ni à nẹ mà chạp tiên và thiên bọn phư bọn khnông tì ni cao đau hai quạt miền lùi xong ni môn chì xà thu phư bọn cao đau xa quạt miền lùi
đôi chị trời đá nhu mà bờ sân thì dây chom nè vay sco cả mục nâng ấy ắt chom mà cả đa li chom đa kem kem nó là pai pai hay như từ à lấy chom su à nốt thai mà xa tiệt mơ cây ẩm pi miên lui nốt ta miên là vay tiệt đại tới à nốt thai sôm chloi miên cả tạp sầm rạp đạp tiệt sôm chri xa thu miên cả tạp tiệt à lấy khi nhom bạc cả na mình chom đằng rương đằng này chom đằng ẩm pi thoa nà nốt thai buộc cô đôi chị nè mà chặt đam bon nắng đại phương bon cát ba sầm đây từ tam thoa cứ ban từ đo à vây đại tư à nốt thai sống vị sa chân ni à miền lôi miền cả tràn mét bần bực miền thoa nông khốn sải phương bon cát à ba ấy miền mà cực cô đôi chị là bay là ban đại thà nông sọc phùng nắng miền một miền một tròn ba đại bần nằm đại khơi phương bon này mà đong à mai ơi nơi ruộng đã khơi con thưa bôn chùm hết và chân đã khơi thưa và chai bôn ấy chôn tới bọt công sơ chỉ nẹ khơi chôn bôn thưa bôn chôn ruộng sẽ đạp thoa tê xin ái đôi chìm đài này bắn đàn nẹ khá nâng lôi tách tuôn mên ấy bắn đàn khơi như là hốt chôn tới bọt nó khơi co sang miên chú bôn ấy nè nè nó nâng giả la nâng và hiên nâng khá thuyên nâng là bóng ôi thưa bôn rươi rươi tiệt chẳng miền lùi bần na có đói bờ ọt miền sự thiết vừa ọt cao đi ở bờ miền sự thiết hơi tiết sự thiết và có đòi bàn nhá nâng miền sự cái đấy mình bờ mát nâng không luôn tiết ảnh nâng vừa bòn cao đài xong đi môn trìm xà thu trìm hơi ảnh nốt thái chả nhớ nhuộm thoa nốt thái bộ cô lại vừa bòn cao ảnh sài đại xa miền sự thiết nâng sự cái đấy mình bờ mát nâng không luôn bật na hơi xâm đầy chân tới bờ sân chìa dương sân kê thầm miền lùi tay mà giáng mình trầm trời tỉ vì bùa tha nẹ khlác kì miên lùi đá phân kì thư mình cao ạ sài đời xa sẽ kết đấy cầm nành sẽ đài trọt nâng lẹ mình cao tỉ đo tỉ dương miên sẽ thía ruông tèng sẽ kết đấy mình bà mát ạ nâng thư bọn cao ta đối bè sà ma xăm phốt bà ông trung trắc bà ca xâm đáy chì mùi nâng chất ta cả hấp bà đầy tha sẽ thu xây lễ nè xám bàn nào dạ sao phụ kết xà mập bệ táo giang giang bà tê sang phẹ chả tế tạc thạc tạc thế vẹo bố chị tàu thạc bộ cố miên sở thi bò rì bò đòi xà chỉ nẹ chai scop scop đòi dù nông phụ kết tu bây chỉ cục rô bà tê nà ná tay tê kì miên kì bầu chía nông bà tê nụ nụ anh chẳng bộ cố miên sở thi miên sở rùm tàng miên sở đầy mân bà mạ phóng anh nâng phư ấy có bàn tay nhũm lấy nhông nông tì ní nhông bà cạc ra ná nơi miên ca ngương chung ngò bà tò tiết đấy anh nhu thái nhông cả ná chung ngò thà hết ở vấy bàn chìa bọt thị đa con pro sray bọt bà xa con bằng ca chai pro chai sray nắng bàn bà rục phơ bôn cả tành nhu nâng bà chai bốn chun nẹ miên chun miệt đa bạch đa nắng anh nhu thái số vị xa chân ni rương ní vừa miên hết bầy giang để ca lang chìa bôn nâng đôi lô cả cha bình chạm mong bánh mánh mà xa hòi đai à lấy khá nhông cả nà thơ ma nâng trong lước lang thạ tì mùi bút tà xa xa nạ xa rà nạ hát nâng rà lấp đol cún bà bút tà xa xa nạ tì bí kì hai thạ cổ nô bà kà rạ xa rà nạ hát nâng đol cún nâng bọc mà đái tì bấy sang khá rạ xa rà nạ hát nâng đol sang khá à dung chì bất bọc luôn miên xì cái đây anh chè hai tì môi dương ban cao một toán bút tờ xa xa na chì tùm niêm tùm lọp cho to tăng vì chì đôn chì ta mà cong rồi bỏ dương mà hai tay anh thật vừa bọn chân hỏi bà dương mình thưa bọn tê việc khôi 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 bông khôi tùm niêm tùm lọp kê chú mua cất tỉ dù đó là ô xa xa na na kì thưa dương bà dương nẹ căn và bút tờ xa xa na mình thưa tê ọt miên xa xa na na kì thưa ao tê hãy chân dương nẹ căn và bút tờ xa xa na bấm bánh tuôn nè tí chì con là ô đại trái bấm bánh đau thoa pram giang nó cách chàng nè sang kè rè xa mị bờ con mên cách rè vô dương thị chúi thư cách càng nghe con thả tàu nè sang kè rè xa mị con thả lọc bà cao dương màu châm dương màu dương chấm cột vinh còn là vàng sang thả bè xa mị bà tế bát thai rà xa bùi bông vùng thả câu rà bò con kè mòi chát kè mòi bát kè mòi bóng tơ tìa dạ chán bà đệ bà chìa mị nòm kè nè thai rà xa mò rà đọc rà bò con bà tế bát rà xòm cua kè mòi bát bóng đầy thị ly kè con là bò con
ai chấm nay bực quát sập tờ hói kia hai tờ tiệc khi năng anh nộp tì sa mi rư tiệc khi năng anh nộp tiệc sa mi tiệc khi năng anh nộp tì sệt tệ con trai ru riêng miền chỉ vật nơi thưa bón là tư chun quát chỉ tiệc khi năng nộp tiền chẳng nay tì mũi kia can tam tu nay tì kia nè can Phật sa sanh nay tì pi kia nức đo miệt đà bệnh đa đại tờ con nô bạc ra sa đà hai toàn quát nửa ru toàn miền pel miền về lia thưa bón chun quát đại hói ai tìm bây giờ nó kì hào ta sang khá rắc xa ra nạ hát nó khơi đó là dụ sang khá mình tiếng còn nòm khí nha thư vực bón sần xóm phú chỉ bón phải chạy buồn nâng tục tìm bùa thập phải chạy buồn nâng priệp đôi đạp nhá chỗ thì nha kìa prea lời cả rồi bỏ dưỡng đạp thì nha kìa kìa bà chạy bón nâng bạc bán thật bà chạy bón à nà cốt thì chia từ tiết tới từ bạc giọt bà nè chẳng đạp chỗ thì nha kìa bạc bán à nà cốt tâm bạch thì chết khao thì chết nâng to từ mốc của bán à nà cốt thì chết rộp liên chết ọt bạc bóng từ nà thế chẳng bán cái thuốc bón bà chạy buôn chỗ rùm chỉ môi nâng cái đam phụt lời cả bạc cả kìa bồ đòi khá lấy cái đam phụt miên to từ mốc toàn chỉ vật mai chỉ vật âu nơi ruột khởi anh sẽ bạc bóng tư ọt miên dù ấy mà cạm mà xem tư ba nó chẳng toàn khuôn nơi ruột bị chà ra na cả khuôn nơi ruột rồi bọc cùng nơi đó ta khuôn sẽ lạp tư ở xa xôn xót xin khâm côn chân nơi kháng khói bởi kịch vừa bọn ái kì ai ta chà hào chú mua cả tê đạt chia chân năng bay tùm lưu cơ bất bật tuộc và cho cơ bông ở cường bệnh cường mìa cường prạc cường spôn tộc thà đại khuôn bầm rong kì thà truộc kì kì mình xây dựa tật nạp bà lóng kì tục bầm rong chèn chai chai khí ni hạt đồ chân nôn đây rô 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 miền tà sa miền tà tiên miền tà bon nâng ao chỉ spin chìm lóng chỉ tụt chỉ đa chỉ vai chèo chỉ lóng ruột non rụm lóng viên vọt tà sang xa mà hạ tốc chẳng đôi dương phong thưa tầm náo vịch bay vịch biên tốc chẳng hạt nâng ao ban chỉ con trai nâng kỳ bị cha ra na khơi chẳng ban kỳ thưa bon nó à nâng khi nhom cả na tới nẹt lao chẳng phần là bị chọn đăng tà hạt ấy ban con trai thưa bon này cho ba chừng nâng tiết à ra tận ni tận xua con trai mà cha bon nông to à tới sông chi thu ở tệ xuân tàng khâu về mà niên lục mà cha anh nội thai bàn chloi một sập bàn chồ chồ chật hơi nhũm nàng ấy tầm tam tầm nông po tầm nu tầm tầm lau y rồi bà anh nội thai bàn chloi một tầm trời à say đời xa tại lục nẹt miền côn năng tự dương năng tự bon khnông tì ni thay tiền rồi lấp anh nấp tại đó là dụ sân khá rồi bà dương đây mình tiền ấy bị đau mà tham à ta lục che cầm nạp cạp luôn năng bà hay chỉ cầm ngồi chặt chiết đo từ phiêu sốt mà banh mình mà ra tiết ban đăng tại chợ bạc căn là chợ bạc là mở nhổm năng ấy miền là na tê nhiệt nhôm na miền chợ phấy và kê luộc mùi đó khoảng đành như là tạm một vàng ấy và hay chợ ai chỗ chùm đầu bàn trái là nội thể năng ấy ấy nhôm bạc cả là na chăng là nội thể nè âm pu là một dương năng phịch phịch như hai tay tới là nội thể mới xong chơi sạn tít từ mới chết chung ngọt cát cầm lăng phânê dương mới chết bệnh chồng phú màu khỉa bệnh thong đấy việc lại sạch châu bàn việc bệnh sông trì dạ thu sạch sạch châu mềm tê màu vì ọc lương ở nốt thai bà sẽ màu việc sau lương ấy nhủ bàn việc bệnh mềm màu việc lại sạch châu lên nàng ngày à lấy nhóm bà cà rà ná sạch bán vô châu chết hời chùm lao ở nốt thai để bàn cháu để nạc mà chắc đàm bốn thư tọt non xong cún chùm phú lục nạc đồ miên cún khăn ông tin ấy luôn tiền bón và chạy bún không ông tin ấy phòng à lấy nhom và cả là na nó chồng xua mình tay từ tiệt á nó thay để nó thay thập và chạy bún và chạy bún nó tạt bún nó thầm đau đau và chạy và phe na kha tới nó thay sống bị sai chân nia một lần chlói xong xua tí xanh cho à so so plư plư na nó say kê xong nì mồn à so plư plư à nó pu lưng á bù lại bạn nào bị phư phư nó xây cái bàn bị phư à nó mau bị đặt mò nhủ à nó mau đặt mò bàn phư cái hai xây à so so nắng à nắng cái à phư nó cái hai ấy nhủ hai cái nhủ à phư so so nắng đừng hai ấy đá nó thái to là thái nhủ cái hai thập lớn vì mình toàn ở phương ấy nà về nơi ta nì bởi vì ở phương vì ở lốt đây và con mà chắc tha mẹ khách sát châu lên mà vì ở phương vì nơi phương mà nì phương nhôm nhiệt bút thập bó ra sát tầng lai ở con nà đây là con mà chắc chết tầng lược tầng xa nâng vì chú rôn tách công chết tầng tha
Mình ta ngồi mà chạp chia tế mà nụ dưỡng bà cài chưa nè. Nè đã ọt sự thiết khoa bà nhà nâng bà bố kì chưa thà. Thà mà nâng ta ngồi chạp chia tế mẹ nâng nôm khá nha dô xây tức phá ơ thế đó là. Ấy chẳng bơ mình chứ bà thế còn thà. Bàn tay về miền khăn ông lộp dân nâng miền cừu tiê khá bà cài à. Cừu tiê khá sạch tế rộp đầy rộp chương rộp chân nam. Cừu tiê khá khó nà sạch đạp xâm lệ như tiê đăng. Đăng thà bì nà mà chạp chia tế đó. Chẳng bởi khu tiên miên khu tiên bạc cái á. Còn là lưu xâm lệch đăng thập Việt Nam mà chạp chết. Chẳng bởi nôm ta đạm một quạt nôm bà hai dịch kì mà tiên trơn. Cái chồng đăng mai ơ kê ấy nhô nát. Chẳng bởi miên khu tiên khá còn là lưu xâm lệch chạy tiên mong. Đăng thập ta này mà chạp chết ta nôm mà chạp chết. Còn là tiên nôm bà hai dịch sở râu á. Mình trai anh thích thế. Tiệ thập bà cháy bốn cường à sài bốn giáng. Cứ miên chay và rạp bà cháy cường xâm rạp xe liệp bẹ. Miên xe bóng, miên xe bay, miên trái, miên chì bố, miên xe bút, miên khao, miên áo, miên sao, miên xe bay, miên xe bóng, miên xe rong, miên cả mà. Ao ta bà đập đề đào chê xâm rạp xe liệp nâng. À nâng là bọc bà xong đấy, là bọc bà xong đấy kì háo chay và rạp bà cháy. Bạn là bạc bà cháy cường bay, cường tức, cường nôm, cường chùm đây phá lại chứ khá tình dìa hà phô chân dìa hà. Chúng này sẽ nà sẽ nạ cường cái tên, cường khăn ai, cường chiếm, cường chông, cường prê prôm rực nèng về em nón. Tu tọc tăng kre cao ấy bà tia sạ bành, còn sạ la prea vừa hì. Cả lành đê, cả lành nơi xe nè, cả lành đê, à sạ nạ, cả lành côi xe nè đang à sạ nạ, cả lành đê cơ bàn, côi cơ bàn. Ai kì liên là phê thị trẻ, cứ thân nằm xâm rạp rộng ngọp rốt, kì liên là phê thị trẻ bà cháy nâng cứ thân nằm xâm rạp chia bà rốt. Thân nằm bà răng miên tăng tay bì mà rích đầy play cơ bàn ta cao ngang canh cả lành thân ngăn tê phá rú xa bò nà bên chì kè xa nhìn bàn thân ngay đầy tà bột ăn cầm lọc bài cái đăng riêng khát buộc bà má chì kạc chọn. Rồi hốt mà đó thân nằm đầy kì trăm đau tức mốt. Thân nằm bà chế bọn rồi bỏ kê nế bệnh gà la bệnh chôn mong tol à sơ pro sơ và sơ thay đơn nó là spirin kì ninh kì ninh kì ninh rin nì phong. Cà phê tạc đo cô sơ rô ô văn tin dạy đá mà nâng thân nằm dầm rạp rồi ngô bà rô. Bịa thập bà cháy buôn cường à sài buôn giang nâng rùa rò là ngay tạc bà là bọc buôn nâng bị giáp. Nhưng chân rò ngay dương rùa đại xa là bọc buôn nâng à lấy dựng đam phu dạ là bọc buôn nâng cầm mòi bị ơ. Đôi thà ruột nơi bán mà nụ dưỡng mà nụ sẽ chết ruột nơi bán để xa hộp bài. Chẳng mà nụ sẽ chết nâng thôi bài đòi xa sâu. Bán kì không nòm khá nhiệt đàm sâu của mọi đạch bụi. Còn chạy khá nhiệt hộp to từ tiết. Chẳng dưỡng nơi ruột riêng mình chỉ biết đòi xa phải chạy bốn. Bán kì không thôi bọn phải chạy bốn kì đàm bụi xâm rạp hộp được khá nông à nà cốt. Tiệ thà phải chạy bốn cư là bọt tầng bốn nâng anh sống nì môn trịp. Xa thú trịp hơi lúc mà chạy hà nốt thái. Đại bàn trả lời một ní là môn sẽ đạp bàn vô chỗ chạy hơi. Vẫn tại nó thay trả lời bà ruột chân tới miên tập đo mà dáng chân ơi. Thì khi nhông bà cạc ra nà nâng xua bà thay em tiệt. Lư là bây thà nâu bà vọt bà tung bà tây nóng á nhũ. Lư thà nó thay nâng chan trả nà. Chẳng hạn nóng chan sẽ tầng chân năng nà. Chẳng hãy bàn chìa lục mà chà nóng miên cầm lắng. Riêng bà cái trả lời thò nóng ở râu chẳng. À lấy khi nhông bà cạc ra nà xua bà thay em tiệt á. Thà mơ nẹ đại thư bôn bà chạy bùn nóng bà sân dì dương đi dây ông bì bôn của xo vĩnh. Đôi chỉ chạy và rạc bà chạy nóng ta bàn bôn dòng mạch. Bàn là bạc bà chạy bàn bôn dòng mạch. Sơn à sơn nạ bà chạy bàn bôn dòng mạch. Hãy kì liên hợp hít sẽ chạy bà chạy nóng bàn bôn dòng mạch. Đái à nó thái xóm vị xa chân đi. Tôi bây chỉ chăn tràn giang nà có đau. Có con bà lỡ đây. Nhưng đang thật lúc bà lỡ ta nà đây. Chỗ chất ta mà hai kê khá nê đào cho nào. Do cá bất màu dây lên. Mà nụ dưỡng nhôm nhịt bút thơ bó ra sát tương lai. Tốt bây tha chăn tràn và bánh ná có kê mình đang chăn tầng chân năng này. Hỏi bây chăn tầng chân năng. Bà này đã ngay khỏi tiệt. Chẳng tôi chỉ chăn tràn có kê mình chăn tầng chân năng này. Ấy bởi nè, nà thlọt tha cái chăn bằng chân năng, mình là nông thlọt chăn chẳng ai. Bạn chỉ đăng rương khlang nà. Ồ, bà con nà, bà con mà cha hỏi ni môn chăn cho. Để sọc cầm nát mà bị cập bông chân năng nhùm. Hà dì thlọt chăn chân năng ai, bạn đăng. Ồ, bà con nhùm nhịp bụt thà bò đà sát. Nè, đâm phu chay và rạc bà cháy nghệ mưa rõ ngay. Cả lệch mà chung vinh khuôn mưa tà dây nà. Sà bò riêng xo xo à lưu bà luông. Sà nói viê tao thà lẹt tà lọt tà lăn nâng. Nâng ấy thà lọt thua chay và rạc bà cháy bì môn màu. Bị phuôn lục xâm đánh thả vật tổ hào tỷ văn là tốt nà nà ai xâm phút chú mô thả ai bò. Bởi miên bò xâm bò lò xa át nà nâng ai nhá thlọp thơ chay và rạ bà chay.
Hãy mùi tiết nè thlọt thuê chay và rạ bà chay nâng cạt lạc mò sơ bố kương à làng ca cục mốt cục mạ cục chạ cục chốt mần khoa mần cả lạc tiên nè bà tiên nền nè. Bởi miền kương xe liệp bẹ sập tè lọ lọ tùm hưu thơ bông bình ở lịch xong xuân xe đáy xe vút mần to khao ao nôm bò lao lánh liệp xo nông bò bay. Trên tờ nà màu nà phẹt ra bà prâm nhìn nhâm bà prây. Nhưng bị xâm liệp bông bẹ bò kê nâng sro bò lọ lá thì chạc thì chong phô phong xòm rôm chòm chai chát tớt bông prít bông rì lọ tầng prôm. Nâng ơi chạy và rạ bà chạy bơ bà đáy chê bà con chê mà chạc chong ai ban. Bò xâm bò nâng lọ tình chê bò cả lạc lán bà kênh lô tơ à nâng chịt khởi à nà cô tớ sát nà sạch à luôn prôm bà chăm vay việc ní đi. Hãy nẹ đam phụt bắn nà bát ta phải chạy gà lệch mơ rõ ngay tên là nà sà bô bai sà bô tức sà bô nôm chì bô chùm nay trầy sách. Rõ xì tử tua tiên chê tử miên ban mân khoa mân gà lạc. Nên nâng ai nhói máu ta phải kê đam phụt bắn nà bát ta phải chạy vì môn máu. Hà lâu kì không đam phụt thì tới tò tờ à nà cốt nâng kê miên kê bà này. Hồi bên nà ban bật khoa lưng ích ban lưng ích khoa bật chê ta khát rô si chê ta khát cho lùi phương chê tắc lịch tắc lông chê ta khát sọc bẹp giang khoa khát nà nâng về khoa phút bọn chùm nuôi. Hãy ta miên bọn nâng chuối nó mà dương về sơ bô ở chàng ảnh. Hãy nẹ đam phùi xe nà thả nạ ban tia thông tà nôm khô sơ bô kê tiêu khnau chìm chom prê prôm cọt tu tăng rà nàng vàng non cài ấy xa long côi mần khoa. Mần cả lạc miên đầy bì bày cả lãnh miên vi la. À nâng ấy cái đam phu xe nà thả nạ phải chạy tốc vì môn màu. Lấy cái không đam phu tốc tơ à nà có tâm khoa đầy một khoa tia đi. Ở tầm bàn đam phu tốc tế kì ao cá ớt ọt miền phu. Ở miền phu giả mấy cảm mang sát tê vì phê chế tê dạ tị tiên hay nạp bà này tạ tài dạ cảm lộ nâng cảm ạc rõ vì chạy chạy bàn chạy sát ở thầy thân ô nâng khu phù tìm. Vì chạy chạy mơ thầm ấy. Ở dây nâng bàn đam phu xe liệp bẹ tốc đá. Ôm bàn đam phu xe liệp bẹ tốc kê. Vậy nên đam phụ xe liệp bẹ tốt kể ai mà cát sọc chè xe liệp bẹ tiên. Anh nhạc đàn mình ban đam phụ xe liệp bẹ tốt kể ai cát cả lãnh mình chè xe liệp bẹ. À cả lãnh mình chè xe liệp bẹ miên này ná. Khá trường pi, khá trường buôn, khá miên xe náy, khá miên xe lạp. Cái thang của tôi ai môi xâm rạp bọ cho làng thơ mách ai nhau về ọt miên. Anh về ọt miên khao ai xe liệp bẹ ăn kê chẳng miên của tôi môi xâm rạp cả vọt tư cả vọt máu cà phía mù. Hãy đòi tình này ọt bàn đam phụt bài tốc cầm bìa mơ lỡ. Nên này ọt miên phụt bài thì bởi miên phụt bài kìa ọt mà ca chê hộp bài. Đòi ọt đam phụt bài tốc ọt miên phụt hộp bài thì rung từ phụt hộp smile. Khla hộp chân, khla hộp đây. Khla hà giờ lo mà liên mục chạy châu lực nếu có hộp ca ở đây. Tên bọn chân màu ổng kê đây nè khla nâng màu đây. Vô của tôi mỗi màu chỉ mùi. Ất miên xoay nhỏ thoa tên xin à sẽ đạp ấy thì mơ là có một tóc bàn là chỉ ăn mỗi bòm ta bàn á. Nè, anh đang màu bị khí nên nó bị ọt miên phút bài khá luôn ái chăm ta xoay bị kê. Ê chẳng dừng đam phút khá luôn dưỡng bàn dưỡng chỉ cầm mà xếp. Ấy nè đam phút xin à sẽ nát sơ bộ tiết thông tên nông khá phút đó ta đam phút kì liên là phê ta chạy cả lệch mơ dây ta để mình là dụ về. Dây khá là dụ hà học chạy bài đấy nâng côi đá thuốc bọn cao. Khá là dụ tâm sàn sai thì ác có tập ta một chỗ một chỗ đạp tiết. Cái tờ nà kia nó khi tự bông có trí đó. Cái tờ nà kia tờ ô có đau cái tờ băng vên cái tờ chỉ ca cuối ấy. Ấy từng cầm kì xót. Đào viêm mũ chư chỉ kè chư chỉ cung á. À nè, màu bị ấy, thà nâng màu bị chùm ngư tràn, màu bị môn mâm sao đam phụ thân em. Hồi đó là kia nè, đam phụ thân em, mà dù kia học chạy bàn thôi, thà lẹ con bà đó có tàu bàn nè. Chỉ là tàu đào ruôi chá, dây ta khá nó, bà nà cô dôn chí, đà cắt tràn viên là vâng là vơi nâng tàu. Nè, màu bị kia đam phụ thân em tốt. Hồi bà xanh chì kia chương tình, tôi có kia ớt khóa thân em, chia ba chùm ngư đây. À nâng màu bị kia đam phụ thân em. À này xong phải chạy buồn chẳng ấy bàn của Phật trông xâm đánh thầy ế văn cho tóc bà dạy dạy tìa dạy cao sọc khăn vân là tệ ta xa ma tiền năng sẽ giam bệ và bọt tê ta bèn. À này xong này ôi phải chạy buồn rồi mến bàn rồi bọc buồn buồn nâng cực mốc bờ chẳng hơi dây ta bà thân à trong bàn là bọc buồn buồn nâng trời thuê khuôn ai nhỉ hói toàn khuôn đầu ruốc cầm ôi hùa phê là hùa với lìa. Tại chạp lúc đã khăn ông khá đà mà chú bố khói kì mình ôi ngớp mà thuê vinh tế kì phải chún tư ti phải chà hói. Bà chẳng toàn là ruốc thuê bọn này hói đam phụ tục ai hói nâng bàn à này xong dàng nâng á bà con mà chá. Xem lo xa lo rùa chơi phụ lụa mưu tơ bởi chân ngàn chàng cát của chân nơ bởi chân cao tiết thái mà tiết mà thắp áo tiết tơ xông chì rìm. À tệ xâm tà răng khao vẹ ăn ốt thái. Chầm lòi đầy lúc mà chá bàn chá lòi ní bởi rùa khá bọc khá bái xanh là ô bà bây ná. Nhiệt nhóm sẽ đạp bàn hơi ăn ốt thái bần ạ tà bài ná nhóm.
đã ở râu hay mưa nhiệt nhôm khlas khlas sao khlas ơi slong nang thò nó nhiệt nhôm khlas sao mà tham ác chết để lùi mưa khlas miền hai lai tham mình điên à khlas bò cả hòm khlas bò so khlas bò pi chùm pu hay nhiệt nhôm khlas miền tham mình miền tiệt là miền tham mình miền nó à lấy đôi chuyện bàn thay bóng mi hả nhiệt nhôm khlas nhớ máu bạch tham mình khlas và hay chuyện lùi đò à tham mình miền nó lùi thì đang ấy nhôm mẹ là ngay vừa lấy miền thay phong anh nội thái bạn bỏ sai mới chọn tam thoa rồi bỏ prasama samput na đại bỏ ông trung tra thái bậc cô na bạn phu bon bạch chay muốn đôi chỉ chay và đã bạch chay nắng niên nhiệt nhô mới đôi bị xa kha giống cả một sọ bỏ sạt na tiền ru riêng cái sầm liệm bầm pe ai nắng sạt trọt sầm bát mình che qua thì ấy chấm nay chay và đã bận đã bát bạch chay ấy nó đôi chỉ chăn đập bạch chô đây nó cả đời nơi chỉ nẹp bầm rai kế vô chẳng han chờ vai tới đặt luôn đặt đặt ba bè bạch chay cặp phốt xóng con đặt an đi xong vô chẳng han phần nắng à nẹt nẹt đỏ tây vô tới đặt ba bè bạch chay cặp phốt chẳng đo từ pi ở hà du âm pi chiết nắng từ cao tê vừa lúc cho pi tê vừa lúc móc ban cao than mà lúc khai chỉ sát đại chạm cặp phốt mùi on đài ấy cùng nung sao tiết đôi chia cái liên là pi sẽ chạm bạch chay cái liên là pi sẽ chạm bạch chay đôi pi còn lạt hai ấy nhiệt nhôm score lấy đây chỉ sát sa phốt sa sna ban chán và ba pi còn lạt hai nắng quạt nước ớt miên chủng ngư ấy tràn tề sấy đời xa tai ơi nơi kia liên là phi sự chẹp và cháy tham cài rút đòi bị khâu xoắn đẹp buông ruột nóng của Phật tử sa sơn nàng ấy đôi chỉ xây na sơn nạp và cháy ấy đôi chỉ non tề dạo ba sợ nó còn tại co sang xây na sơn nạp và cháy nông nông than mà nuốt dương nàng ấy ban bị miên tấp nơi than lừ nó anh chẳng than mà nuốt dương nít cứ chỉ cần lấy co sang bà này ta cần lấy mà nụ nâng cần lấy co sang bồn có miếng co sang bạp có miền nhiệt nhôm na co sang bạp chán kì áo từ cồng nhiệt nhôm na co sang bồn chán kì áo từ lừ à nâng viên chân nhiệt nhôm na chân ban chỉ cái chạy than lứ than cả đá than cồng viên sầm rát chầm ranh mà nụ đầy miền ban phừ bồn nâng phừ bạp à lấy đôi chiếc nông phê ní nẹ mà chắc đàm bón bàn phư bón cả tà nhú và chạy bốn tọp xa nó xong cún cho phú mẹ nẹ miền cùn đó từ phiền chấn nhóm và cả ra ná chân lương xùm núa xu à nốt thái và to từ tiết á tẹt tôn ở rương cùn nâng nhóm và cả ra ná chân ngó à nốt thái mới à nốt thái ta phía thả cùn cùn nâng miền này sẽ cả đây giang na đã tới xóm nị môn bọ xài phía thả cùn cùn nâng miền sẽ cả đây chân miền tăng pi côn tập bóng cặp bơ ha là bọc cặp tàu khla khát thuyền bay thuyền buôn cặp bay lẻ con cặp lạp so chân chạm sao cặp chuồn co cặp nọ bạch ca xoa hai đồng chay anh có côn đai có bạch côn gì ta bạc cài lộp mơ đôi nẹt lá bạc cài quây từ lộp mơ thâm anh kê đấy và hai bạc côn mà chạm nó mau dần đai thò nó ao từ dây dây quây bé mơ là thâm anh nhỉ mà đó là than chân dây dây xuống bật mót lên nhiên chỉ ho gì lục tà đi mò vì nó mà mơ được mình ai nhỉ mà bà chân thì à bà cài mưa nắng kì hai thật côi côn là nắng côn đai côi thông lần phía màu gì nào bành thật ọc màu à nắng kì hai thật côn đai côn bị đau hơi côn môi tiết nắng cô nâng nô bằng tỏ nắng à nắng côn mưa cô nâng nô cô đã xấu nâng nô nắng à nắng kì bạch côn ai cô đã xấu nâng nô nâng ánh vì miền côn thuê làng phóng hai nâng côn nâng xe cái đây là ồ phong ấy côn môi tiết rồi xe cô nâng nò tà tê nâng à nâng cả nạ phụ crom được kìa hai mê côn à nụ côn nâng à nâng ấy bịa thà côn xả lãnh côn môi ná rư gió tam và tây mà xả rây xong ni môn chìa xả thú chìa hai nhiệt nhô mà nốt thái chê tăng pi vạch chân nà nụ crom à xo sắc mai tiết ấy chê khắc bạch côn tiết mưa tới ba nà sắt tây nà bốc cà tàu cà phư ha khla kra bê ná nhũng cú ê bú thong đi ê cô dòng mấy chứ nữa anh nói thay à rừng cô đã sợ ốc nâng nô cô nâng nô và tọ cô nâng nôi nó khi nhóm bà cạ ra ná mình chẳng đăng ấy hướng bạch côn này nó khi nhóm bà cạ ra ná chẳng su anh nói thay cô đã sợ ốc nâng nô kì prai ta ạ anh ta côn nâng prai tha sẽ cái đây là o ta sẽ cái đây là o nâng ấy miên nây sẽ cái đây ốc hề hào em bạch xua nây ấy nhùm đó chẳng à anh nói thay nâng rộp ta mó ta côn nâng miên bà ma đái à nốt thái số vị sạch chân đi rộp ọt ọt tê
ដកភ្នំព្រះសម័យយកមកជលូកក្នុងទឹកសមុទ្រសរសេរលើផែនដីរិចទាំងភ្នំមកលុំទាំងផែនដីរីញអស់សមុទ្រទៀតសរសេរមិនអស់ផងសេចក្តីល្អគុណរបស់មេត្តាបៃតាណោះសូមនិមន្តជ្រាបសាធុជ្រាបខ្លាំងបន្តិចតើចុះអនុថែបកស្រាយតាគុណហ្នឹងមិនអាចរាប់បានប្រមាណត្រូវរាប់មិនអស់ទេប៉ុន្តែដូចជាចង់ឲ្យអនុថែហ្នឹងខ្លាច់ ក្រែងលោអនុថែចេះរាប់តាណាពង្រួញគុណមេត្តាបៃតាហ្នឹងអាចរាប់បានប្រមាណខ្លះណាអនុថែមើលសូមសាកបន្តិចទៀតទៅមើលសូមរតនីយ៉ាអាចរាប់បាន2យ៉ាងក៏មាន3យ៉ាងក៏មាន4យ៉ាងក៏មានសូមនិមន្តជ្រាបសាធុអាយ៉ាញោមដល់តែឆ្លេចសួរទៅចេញយ៉ាងមកទៀតហ៎ចេញ2យ៉ាងក៏មាន3យ៉ាងក៏មាន4យ៉ាងក៏មានហើយសិតតែយ៉ាងចុះ2យ៉ាងនោះយ៉ាងអ្វី3យ៉ាងនោះយ៉ាងអ្វីហើយ4យ៉ាងនោះយ៉ាងអ្វីតែអនុថែសូមឆ្លើយដឹងល្អ មើលទៅប្រហែលជាធ្លាប់ធ្វើបលិដេញចោលបានមកបួសហើយនឹងនៅតែដេញមិនឈប់ឲ្យអ្នកស្រុកកំពង់ឆ្នាំងហើយប្រហែលជាសបោឆ្នាំងណាស់ជីះឡានទៅម្សិលមិញឃើញឆ្នាំងប្រប៉ុណ្ណាណីនឹងឆ្វេងដៃគេហ្មងដឹកអានឹងយកមនុស្សងាងទិញដាក់ទឹកភូមិយើងគេញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយគុណនឹងពីយ៉ាង ទី1គេហៅថាជាតិគុណទី2គេហៅថាឧបការគុណជាតិគុណនឹងគុណព្រោះបង្កើតឲ្យកំណើតក្រោយបង្កើតនឹងមានគុណដែរទោះបីមិនបានចិញ្ចឹមក៏ដោយហ៊ានតែធ្វើបាបឪពុកម្ដាយនឹងអនន្តរយកម្មដូចគ្នាទោះបីគាត់មិនបានចិញ្ចឹមយើងក៏ដោយឯគុណទី2ឧបការគុណគឺគុណចិញ្ចឹម អញ្ចឹងបើម៉ែឪណាបកើតផងអញ្ចឹងផងមានគុណទាំងពីរគឺជាតិគុណក្នុងឧបការៈគុណផងបើកើតកូនហើយទៅឲ្យគេអញ្ចឹងគាត់មានជាតិគុណនេះអត់ឧបការៈគុណទេហើយអ្នកខ្លះសំកូនគេមកអញ្ចឹងបានបកើតទេប៉ុន្តែមានឧបការៈគុណអានឹងគុណពីរយ៉ាងហើយចំណែកគុណ3យ៉ាងនោះគេហៅថាវិសេសគុណគុណវិសេស វិសេសគុណសំដៅទៅលើគាត់នឹងមានព្រំវិហារធម៌4យ៉ាងមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាហើយមួយទៀតគេហៅថាឧបការគុណដែលគាត់ខំចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងកូនដោយសង្កហៈធម៌ទាំង5យ៉ាងដែលគេហៅថាបាបានិវិរេនតិហាមឃាត់កូនមិនឲ្យប្រព្រឹត្តអំពើបាបកលយានៃនិវិសេនតិញ្ញាងកូនឲ្យធ្វើបុណ្យកុសលចេះសព្វលោកតាំងពីតូចក្រូចឆ្មា ហើយចេះរៀបចំឲ្យកូនសិក្ខាសិក្ខាពេញតិបែងចែកលុយកាក់ប្រាក់កាសឲ្យរៀនឲ្យសូត្រហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះបានរៀបចំឲ្យមានគូសកលរៀបចំរួចហើយចែកលុយចែកកាក់ទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យកូនមានលុយឲ្យលុយមានផ្ទះឲ្យផ្ទះមានដីឲ្យដីមានជ្រូកឲ្យជ្រូកមានគោឲ្យគោណែម៉ែឪចែកឲ្យកូនហើយនៅតាមថែរក្សានឹងឯងគេហៅថាឧបការគុណដែរ ហើយគុណមួយទៀតនោះគេហៅថាអធិគុណគុណឆ្អឹងសម្រាប់ពេលណាគាត់ស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅកុំបោះបង់ចោលឆ្អឹងគាត់ពីព្រោះដោយសារឆ្អឹងនោះបានមានឆ្អឹងយើងនឹងមកបែបទៀតគេហៅថាគុណធៀបនឹងគឺធៀបជាអ្នកបង្កបង្កើតឲ្យមានជាតិកំណើតយើងមកបានជាជនជាតិខ្មែរជនជាតិចិនគេនិយមណាស់គោរពភ្នៅគោរពធានម៉ែឪគេធ្វើឲ្យគេនឹងរកស៊ីចេះតែមានបានអានឹងគុណ3យ៉ាង ហើយបើគុណ4យ៉ាងនោះមិនមែនគុណទ្វា4ទេគឺគេប្រៀបធៀបថាពុកម្ដាយនឹងជាពពាចាជាអាចារខាងដើមជាគ្រូខាងដើមមានតាបៃតានឹងជាពព្រំអានឹងពីព្រោះគាត់មានព្រំវិហារហើយមានតាបៃតានឹងឯងគឺជាពពទេវាជាទេវតាដើមមានតាបៃតានឹងគឺជាព្រះរបស់កូនអានឹងគុណ4យ៉ាង 4យ៉ាងមួយទៀតគេហៅទៅតាមចំណែកគេហៅអបមានគុណគុណប្រមាណមិនបានអនេកប្រគុណគុណមិនទេមួយអសមគុណគុណអត់អីស្មាអនន្តគុណគុណគ្មានទីបំផុតរាប់បានប៉ុណ្ណឹងឯងប្រគុណម្ចាស់ប្រគិនមេប្រយោគត្រួតពិនិត្យបើមិនទាន់គ្រប់ពេលរាប់បន្ថែមទៀតឲ្យផងសូមនិមន្តសាធុបញ្ញានុភាវេនៈត្រូវហើយឲ្យខ្ញុំប្រកាសរណាថែមយ៉ាងម៉េចអើបើអត់ចេះខ្លួនឯងញោម นังឲ្យបានតែសួរអាត្មាមកពីនោះដល់ណែសួរមែនហ្មងណែអត់មានសួរលេងទេព្រោះឥឡូវអនុថែបានបកស្រាយឲ្យគុណ2យ៉ាង3យ៉ាង4យ៉ាងប៉ុន្តែចំណុចចុងក្រោយខ្ញុំប្រកាសរណាចាប់អារម្មណ៍ចាប់អារម្មណ៍រឿងមេត្តាបិតាជាប្រព្រំមេត្តាបិតាជាទេវតា
đó là nốt thai dây chân tới nhom bậc cả ná ngờ mơ miệt đa cái đây bay đa cái đây mơ một cái tha prum một bù nãy miệt đa nó một tờ mùi đôi tờ dương tờ ốc nia đấy nè ấy cho hai tờ với bàn tha miệt đa nó chia bậc prum mà nốt thai vừa quạt miệt một tờ mùi à sô mà rật tờ nia bệnh chạm tay chia tờ mứ sô mà rật tờ nia miệt đa bay đa miệt một tờ mùi với vừa đặt một bút ở quạt xâm ran bay tờ nà ở cái đây khnau vậy mấy bước một quạt bún đang sầm ran bay từ nà đây hồi hộp bay đang hộp mọt mùi nà đây chẳng miệt đà bay đà chìm bập prúng sầm đau từ lương miền thọ bún cứ mê tá cả là ná mụ thì tao bê khá sống nị mốn tô tuôn xa thụ tờ tuôn hai ở nốt thái ô sầm đau đó thọ tầng bún nó tế mình mê sầm đau đó mục bún nế nhũm à thầm á khuyên kì cu prúng mục bún nó tạm chàng và hi ấy nữa đó tờ phiên chấn vì chết tầm yên ca ngương chẳng là lấy anh nốt thái bọ sài vân chấn à à vô lời ở chốt ti và đa nữa anh nốt thái thà miệt đa bày đá chia ti và đa đây khuyên hoa đây khuyên hào tờ na phóng đa đây là hôi trúc hay ấy ban hai con thà chia ti và đá anh nốt thái xong chào ti và đa khăn ông ti ní mày ơi chia ti và đá đa là khuyên hoa cho mày con hoa vô con thì chia dân hoa tới hoa hoài bơm trong cái đặc xe thần đau con đặc dân hoa thần đau tới hoa đài bàn tay miệt đa bệnh đa chỉ tê và đá men tê và đá sầm đau từ lư và kẻ bè mà cọt sưu đứa trẻ ho nâng ấy sầm đau từ lư nè thay à xa ca pi ca nơi kỳ khám ấy sẽ tự rực thông thông ná mình tham hà thay nụ thay tới nơi lưng rừng bầm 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 lướt mình chạy cho chồng chư nôn chư chư với bánh đạ lư nâng rực thông đo mà lắng á tầm mình lướt chú đã nâng đầy cân lư nâng chân tế bơm mai mình lướt có câu nâng chết từ ngư tất tự liêng ấy luôn ai đây chân mày ơi nơi cả thai à xa con bởi đạo ở đây thằng à là hôn tư mình cạp xo khổng ca chân con nơi mơ tăng dục tăng thằng ngay tăng prấp tăng prấp tăng phần lâm á tăng à bị con mà chạp đệ xoan thị khăn ông tây ca ná nó con tự lưu tầm nâng tham miên con khăn ông tây hỏi con miên thì cái đây là lạnh á trời đào trời họ trời lô đây chốp ai mày vì anh miên con miên cháu ấy anh chốp chụp lô chụp lốt chụp tàu chụp bột chụp bạch chụp bà lè chụp vua chụp dứt chụp dương tục ở khí nhóm cảnh ca nghe nạp bà bạc bà tục ở khí nhóm ấy còn năng lưu cái thang này à là bọn đi chinh anh nè bọc khá vật ấy nà khá đàm bọc khá vật ấy nà ấy chỉ môi phá lè đạm mà tê đại ấy có thà em ca tê à năng ở vị trí tùm nọ tọa ta đo con cháu liên hầu tật mọt rõ tật mọt em hiền hầu bê khá lạch đau khá lạch hà đo con bà nà đó là con nó bị chong về tia vinh bà anh chân năng đầy cái bông chân năng của tập bia pra ở đây bà anh cứ bương của tập bia đây nè chân phải lành con tăng bị nông màu chân á ở đó là chân tới cột nâng anh nâu tử miên ca nát à xô châm phùa con nhôm nhiệt chỉ bút thờ bò ra sát thay à xa ca bia con là hốt đó là con phà sốt làng màu nâng mưa bật mưa là nghiêch bởi hiện tại đạp cặp là hốt mình thằng á và hai chìm mục nâng sập bài đây hãy bữa đạp thằng á là hốt mình cặp gồm can chân chê lược chê phải cho anh sắp bài giáng con thay à xa ca bia là hốt tần nâng ở đại hạng tử tê và đán con nơi ta ca bia mình thấm ta ca bia và nâng ấy phải là gạc rõ có hiên ca bia đây ông phẩm mà thạc con nâng tư bật bơ khó bà lý đánh chạp rốt mà đó khuyên con rốt buồn hay một số bà lý mà xua dây mình khuyên con rốt mà nâng đấy ọt khuyên phỏ thầm số bà lý nâng á vì bạc bọn nâng mà đông sân đó mọi người chạp con anh về chân á con nơi ca bia ná gì bị kẹp tui con này kìa vía các bài con kìa một tuần nâng tích con phóng ạ các bạn thầm mình nhỏ đó ở từ vía các bài con vẻ tích không chẳng mò khám con này sợ màu sợ ngài nà các đó bán ấy ca bia con ca mà lắng chẳng bàn sạc cô sạc cơ bay sạc cây ấy tầm miên con ca nạc ca chứ tầy chôn các bài với khám mà vì ca bia con chẳng mày ở dưỡng có chẳng đây con chạy tội nâng ca bia ná lưu cái thạc lạc miên chèn cho cả tôi chỉ toa tôi chỉ cả lạp lương ấy nà nó ngô rô tăng bị cừu khám ai môn là cung là hốt đó nè khá sạc bà la tăng bị khổ tiết tiết khá lạc ạp màu rồi tiết nó miên sọc bẹp giang ấy cà phía bốc nó sầm ràn hiên lúa đấy khá lương nó bị hồi khá lạng phê khá lạc lương nó bị ả lốt thay à xa cà phía tôi ngồi chừng chứng từ lốp mưa mốc con chừng chứng từ lốp mưa mốc con này chẳng á chẳng nâng ơi nè thay à xa nè cà phía nâng bàn kì hai người thả miệt đà bầy đá miền nấy thả nè thay à xa nè cà phía nâng ơi chỉ tua tê và đá khăn ông tì ni
Sông ni môn bà con mà cha chìa bơ mình chìa bế cha tật bà thai em tư sông ni môn. Sa thu chìa bái ở nốt thai. Nâng ấy nhiệt nhóm sẽ đạp bà nấy tì vật đá. Đại bà sà ma sàm bốt ao ích mua thai chìa tì vật đá nút. Mình mê dâm đau đau quạt bẹp mà cốt hoa tình lệch hoa tình cao tế. Cứ dâm đau đau côn ở thó đại quạt tam thai ra xa con cháy bro srei. Nâng bà sân chìa quạt mình thai ra xa tế dưỡng ọt miên ru mà đo tì ni tế nhóm. Nâng đôi chìa khnông rương mà hai chìa nụ chìa đọ nó. Đại bà phu tì sát đại cao chìa mà hai chìa nụ thư tầm na tam sở phứ chìa mùi nâng mà nụ tiền lái mà sầm phơi nắng trời lịch sầm phơi sạp tầng ơ nông ca nó bà phô tì sát mà hai chữ nụ nắng hai lòng sầm mốt nắng ấy bầm phơi dục bầm phơi thằng ấy ấy tì và đá đã thay ra xa nơi mà hai sầm mốt mùa mà ni mê cả la nó thay ra xa mứ mà nụ ná đây chỉ nẹ đăng côn ở phúc đăng côn mà đai đăng chạc đăng tung đăng nẹ miên côn ở thoa nắng thay ra xa mà nụ bà phê nông ạ có cung ta nơi miên ca phleng phlọt vừa ôi mà nụ mùi sầm phơi sạp ờ còn tái dương nghĩa mà mơ miệt đa bay đa dương à khan ở dương bay đó mà thằng ngày nó dương ban ru thế nhũng thà mình ai ru thế mình men ta con trai pro say nó cài một nó che rồi ha phu chun bò đi phu để khuôn ai như ná mình men con trai pro say cài một phím che rốt sầm liệp bầm pẹt liệp pẹt để khuôn ai tí men con trai pro say cài một nó ai che rốt lui rốt cắt trai vì khuôn ai như ná sắt tài miệt đá bay đá thay ra xá chỉnh chấm bay bạch từng o anh chấm trăng chấm nói năng hái bán chỉ pre sầm ma sam put và ông trung thám miệt đa bầy đa nắng chi tế và đa thay ra xa côn pro sấy môn tì và đa đa tì và đa na na tiếng ọ anh nói thay nhom bậc cạn na nơi chung ngon mà chấm nói tiệt à đôi chia lục thà miệt đa bầy đa nắng chia kru đàm kru đàm giờ mấy giờ đôi chỉ nhôm cả na ấy đây khơi bằng hạt ấy phong hiền nên sờ lá anh nói thay ta trong chấm nói nắng miền đây giang na đá so mà đất nia miền này thà quạt nâng ban bằng riêng tăng bị đau mau bằng riêng đây bằng riêng đau bằng riêng dây bằng riêng đây bằng riêng thai để già bọt tầng buôn hơi rồi nuôi cặp tầng lục tầng rong ở con riêng còn bằng riêng con nâng môn cru bằng riêng ở trên dây hao ta hao ba hao má hãy ban non từ châu sa la hỏi nơi thật thai xa ao riêng là hậu tiết xong đi môn chìm xa thụ ban này thật miệt đà nâng bằng hạt dương tầng ô tầng thì cả ngà máu cứ quạt bằng hạt chết thì xa mai nắng nó nhũ mình trâm tại bằng hạt khuôn ai để thèm cho từ dục từ bằng hạt cho đi từ riết nơi tam sa la xây xây tiền thò mà đá nơi tam sa lá cái sạt từ miền prạ khai prạ chnu vận tải miệt đá và hạt dưỡng miền prạ khai prạ chnu lên hay mình trâm tại ớt prạ khai prạ chnu lấy vì ớt miền mau cầm nọt tiết á ơi từ khơi con kho non pe ná tha non pe nọ tu bay chỉ pe khla nắng cầm ru cầm rơi đây và tu tha chnu pe hầu tới đó là con khác về rốt chào tia tiếp cầm miền này hai tay chọn lại câu nắng là ò à lấy nhom và cả là nát đạp bàn cho miền đa bị đá chỉ prea là hòn rồi co chỉ a hồ này dập bột cồn là nô thải ta miền này sẽ cái đây priệp thiệp và na đá so mà ra tận địa bậc cai su men bậc cai na bởi vậy bị cô vẫn cô và phong chân năng nâng cô prey về nhà bài ớt cái đàn đất ao smile cô đấy nha ớt cái đàn đất bị chụp cô thế bàn là chỗ nấm cái tập vai chặt là hốt nè cô prey về ớt miền sáu bài trường nè cô có phong chân năng che bẹ sáu bài trường đập khổng đập chân năng chân lòng khai máu sập tầm miền sáu bài trường thì nó chẳng hạn cô khăn nông miền sáu bài trường nhôm nó miền priêm lưu cô prey về nhưng mà ông che tật đánh che tật và không là hốt ông có con này rương ra ông che nhôm nhiên phút thật vô để sắp nè xây mà nè nút do chết mà sẵn nất từ thoại bệnh do chết mà sẵn nất từ thoại bệnh bọn thần niên ơi thoại bệnh hãy tiêu hỏi nữ ọt miên bệnh phong tiêu nhôm bóng ờ do tử vinh bệnh nâng tiêu nông do tử vinh áo do chết mà sẵn nất nâng tần lóc màu vinh gió mà đòn tè hơi đau về chiang về chừng lúc rồi mới chụp bẹt này na mình cũng mình khơi dù chơi nhưng cho lang gì bị mài mài còn liền chơi còn khơi con dù chơi coi từ lên tập một tam sầm lăng kia thì dù nâng sầm lăng cho sầm lăng lắm à chơi nhưng bài chỉ bị tôn có yên khốn lẹ bịa môi mà
vậy nó đang chết sòm á, từ nó ba là mùi nữa, con nó có loại mai mùi mà con, à thì lẽ nó loại mai, nó việc bạc coi mai vô hộp á, ban mai nó vô hộp từ, nó sòm và mát như thoi bẹ mà đòn tiền, bằng xua thầm mạnh niêng rồi bẹ khơi này ót phong ót khơi phong bọn, ở chỗ bạc chết mùi thời nào. Anh nâng việc bạc có anh mẹ có hộp tư. Ờ, anh nâng ơi, bệnh hả mấy cơ rô mình khơi. Bệnh rùa, bệnh cả lòng nơi chứ ngô, ta rô ta bệnh hả nà tiết. Nâng rô ạ khơi, bà bút trông xâm đáy thay chì bệnh hả rô hòn chân. Thưa bác xâm lập, bà bút xâm lập mà đáy, anh nâng rây cam xâm áo xâm lập bà bút đáy. Anh chân bà thưa bôn dì mùi có bà bán bôn anh nâng đôi thưa bôn dì mùi bà bút đáy. Ta nâng ơi, chì bệnh bà bôn mà chá sông nì môn chì bơ mình chì tế. សោមមេតាឆ្លោយបន្ថែមទៀតផងសាធុជ្រាបហើយអនុថែមិនបាច់បន្ថែមទេញោមយល់ច្បាស់ហើយដែលអនុថែបានបកស្រាយមកប៉ុន្តែនៅឆ្ងល់ទៀតហើយព្រោះអនុថែហ្នឹងចេះប្រឆិតប្រឈៀងសត្វតកូពាក់ស្បែកជើងឯណាទៀតហើយញោមប្រហែលជាលួចមើលគូខាងកំពុងឆ្នាំងធ្លាប់ដឹកក្អមហ្នឹងគេពាក់ស្បែកជើង แม่นังอาตมาแจ้ลุจมือได้ติคืนกูวิโอคืนได้จ้วงกูจิมีเปียสบายจืงได้นังอานุทายปันลุจมือแม่นอานุทายខ្ញុំប្រកាសរណានៅឆ្ងល់បតតទៅទៀតកូនចៅប្រុសស្រីហើយតែក្នុងពេលនេះគាត់ដឹងថាមានដាបិតាមានគុណដោយអនុថាបានបកស្រាយពីក៏មានបីក៏មានបួនក៏មានអញ្ចឹងហើយចុះកូនប្រុសស្រីត្រូវសងគុណមានដាដោយវិធីណាហើយតបគុណមានដានោះដោយវិធីណាដែលត្រូវអនុថា ឯសូមវិសាជនីបាទសួរទល់ភ្លឺត្មងញ៉ាបាទអាណិតយេតាទេគាត់អង្គុយចុកចកេះចុកចគង់ហើយបបយីលោកពីអង្គនឹងមកពីណាទេឯងប្រញាប់ទៅផ្ទះផងព្រោះប្រឈប់សោះសំខាន់ខ្លាំងជាងគេលោកអីគេខាងលិចនោះសួរព្រមឈប់បបបាត់ទៅផ្លូវនឹងទៅធ្វើម៉េចទេអ្នកស្ដាប់ធម៌មានប្រាំតឹកឯអ្នកស្ដាប់ធម៌មានប្រាំតឹក សម្ដែងយូរយូរនៅតែមកទឹកពីទឹកឯងសម្ដែងយូរតិចធ្លាក់មកនៅ6ទឹកហើយតែយូរតិចទៀតធ្លាក់មកនៅ5ទឹកសម្ដែងយូរតិចទៀតធ្លាក់មកនៅ4ទឹកអានឹងទឹកយើងវាស់ម៉ែត្រណាអង្គុយដំបងពេញយឹមហោម7ទឹករណាដល់តែយូរជាធ្លាក់ទឹកមកក្រោមនៅ6ទឹក នៅព្រះអង្គទឹកធ្លាក់យូរទៀតទឹកដល់កទេលបដ ாய் អានឹងបញ្ញាដែរឲ្យទៅសួរច្រើនតិចអស់អ្នកយ៉ាងកាញ់ខ្ញុំកណាំដឹងទេមានបាសមានកន្ទ្រឹមមានកន្ទ្រាក់ញាក់កន្ទ្រាក់អារម្មណ៍ត្រំដីផងប្រគុណម្ចាស់ហើយកូនចៅបើគ្រាន់តែជូនបាយជូនទឹកជូននំចំណីប៉ុណ្ណឹងដើរអួតក្តែងក្តែងប្រាប់គេថាឯងសងគុណណាខុសស្លាស់មិនមែនសងគុណទេកុំច្រឡំប៉ុណ្ណឹងគេហៅត្រឹមតបគុណទេ ពីព្រោះមានរឿងកូនចៅខ្លះទៅនៅឆ្ងាយអាណិតម៉ែអាណិតឪដែរនៅឆ្ងាយហើយបែកពីកូននឹកកូនខែចូលឆ្នាំខែភ្ជុំបិណ្ឌចេតនិកហើយកូនអញប្រហែលជាដាក់បិណ្ឌនឹងមកមិនឃើញមកទេតរថ្ងៃភ្ជុំម៉ែលិមកហើយថ្ងៃភ្ជុំអត់ឃើញទៀតយ៉ាងយូរក៏ខំគេមកក៏ថានអត់ទៀត ជេតនិកកូនអត់ទៅធូបបន់ស្រង់ឲ្យកូនបានសុខស្រាប់តែដល់ឲ្យចូលឆ្នាំប្រហែលជាមកមកមែន ពុកក្មេកម៉ែក្មេកនឹងអីនឹងគេដាក់លុយកាក់ឲ្យមកណាកូនទៅស្រុកកំណើតធ្វើបន់បាំងស្គាល់ជូនចាស់ទុំតាមទំនៀមទម្លាប់យើងជាខ្មែរមកមែនជូនម៉ែបានប្រាំមើលឲ្យប៉យហូចង់ធ្លាក់កាក់ឡាពីមាត់កូនអញមានធေါ်កាត់ទៅយូរដល់ទៅហើយមកផ្លែពួកម៉ាក់ពីឆ្វេងពីស្ដាំមកជួបគ្នាប្រើលិចប្រើកោះទៅដាក់ទៅជួបលៀងប្រើពី៣កេះ២០,០០០រត់មកមកប្រើម៉ែអត់ចំណែនទេជូនអញបានប្រាំមើលគេជួបលៀងម៉ែអត់ចំណែនទេឃើញក
ở chia chừng hề ai màu sâu môn này ná họ hai con bóng bắt con bóng bắt họ con bóng bắt hai mũi bắt mũi hai mũi bắt mũi vậy anh ta pi nè nó sâu đã đào từ lục và nhập từ tiền phong đó bài chân hai khai cho nắm kia lại từ mật phẹt thì bốn mà ngay từ lên như này mà ngay từ lên như nó chọp hả bằng school thì tiếc không bạn bằng school sốt từ dây ta đây rồi từ vua công khơi tới à lỡ sai đó ngay từ lập từ vinh ba từ hơi lưới gõ hà linh vua công khơi tiếc không khơi có bạc nâng mày ở sân khâm mây từ màu chun bàn buồn phe mớn mái không chụp liền cốt tinh sa đại chăng anh chăng anh tiệp xa xoay từ mà bán pi ngay ở hà linh thay lưới qua tiền về trên đầm na từ vinh ba từ những lúc cần có pi ba từ thay tiền
chân anh châu là mong cặp tình yêu này chân con là chun bay chun tấp nôm chân này trai sai cua chân bay chân tay tuổi kim toàn hai cặp tình yêu đấy kì hai trăm để tọt con này tận năng cặp tình yêu đấy bằng toàn song con tê trăm tọt con này ai cho song con phương này nhàng mai nhàng ơi miền sẽ thi nhàng là cục nhàng mà đai ở miền sẽ thi miền chạ kẹ xây đẹp bàn nhá đôi của phút trông sầm đai anh thay vô chạ kho phí cử viên miền ta phải trả là sát thế sẽ thi xa mà tí giá xa mà ta phê tích miền sẽ thi bà tật hà phê tích mà nhiên thì không cần lại nà nà nhàng cục nhàng mai đem toàn miền sẽ thi quát miền sẽ thi toàn miền xa lại quát miền xa lầm toàn miền chạ kẹ quát miền chạ kẹ toàn miền bà nhà miền bà nhà tư bà con bẹt nâng hàng ta xong cùng hút nhàng à mạch tư miền sẽ thi nâng miền bà nhà đâu rô thò ai quát sạp rô cà xe thòi quát sạp ni môn lúc mà tê xin anh chưa nhà cha mô phần dô thó nâng mai ơ bàn sạp thó quát miên tử thiên nâng miên bà nhà hời ở cho nhang quát đầy miên sơ thơm ấy ngày sơ đàm sơ chùn quát mẹ mà anh tử vót kịch ca nghĩa đồ xung tội khí nhóm mà anh tử vót cho chùn lôi chùn cắt đặt chùn quát đầy tử vót nâng anh nhang quát đầy miên sơ còn khá chê thật đất lúc dù mà ơ sơ đọc tia tiết còn khá mơ tới thật sập siêu dây ta có bài khang bộ buôn mẹ trong từ quật cái phong nhóm o na bộ quật từ quật hai chục chi nhóm á bộ buôn ơi trong từ quật Obama này nắng mấy nhóm á đòi chân tư nắng có chúng thành nhang mai nhang ơi miền xa đây hết đó là nhang có đây miền cha kẹt thương mấy chuồng lười quật ở đây chơi quật chết thương bom hết bộ quật bàn thật khoa là nghe đại bàn tiền thừa bom bà chân tư con cháu chuồng bị chạy lười cả quật con cháu tình xa đó tình cường và lòng máu vô mà chuồng quật quật bàn là bom thừa bom nhang có đây miền cha kẹt chẳng khả năng cầm vị thị bọn nâng vị tư từng ổn hàng ngày miền từng nhàng mè miền sơ ngày nâng ni môn lộp màu sơ là cả lành nâng con trao chun là bò là bò nâng quạt bàn là bò nâng dù thôi bọn nhàng có đầy miền chạc kìa ấy ni môn và xong mà xâm đánh thua tê xin á quạt bàn đáp quạt miền thị thiên miền bà nhà nâng ấy kìa hai thà xong côn không chứ thà su tầng riêng mật nè su ai tầng riêng mật nu ao chết tu trây còn ao trây mật nu vì phố ta vì mình chết tui vì xong dương ta là hốt chẳng không chứ ta bởi phần riêng mình nuôi chết tui ngay cơ vì lên xong dương không ai dương ta phần riêng mình nuôi chết đam bài thế còn ba chân ta đam bài vì hốt để con dương bơm chết đam bài thế dương mà đam bài hốt rồi ngay toàn là phần riêng là chết đam thế dương bạch ta đam ao thế này ai bởi phút thật thò mà tiến trên nhau tiên từng tuông mình này thật ca bằng hát ca phần riêng nâng về phải xa chừng ao giả mi chẳng nhôm như đại con mình được thiê xây lẹ chạc kẹo bánh nhá ba chỉ hai tờ xong cốn bị bố chuồn ca dương chụp liêng con đã chuồn bài con hộp chung ngăn nhá và mang anh đang chung ngăn nhá và nạp bạc con bị đàm ông đang ngay khá thì lẹ là rũ không đăng đây ca rô si chăm con nhôm ai hiền rô si miền kê miền cấp miền lập miền không miền quay và lọc phụ cơ phong và tàu và lực nền chính phụ kê và họ kê mà bạc kê mà cạ mà chập mà xên ai đã bàn lời cạn chăm con hiền lụa hiền đô cùng rốt bằng ra sát thiết từng rũ mẹ mẹ mai mẹ bưng chăm con tầng buôn tầng pram nẹ rũ tổ bày cọc sọt giang nạ đa bè tổ cuôn bè tổ kiên cử điết đa đô bà hộ đô chú đô mâm bì phu môi tổ phu môi phu môi phu môi lôi tất cắt phu cắt là bác ai khá tổ rô si dùm nôn chuông trai thì lẹ sọc kê khát môi khát bì bà tê môi bà tê bì khá tổ cà đào sở mọt chôn là xa dô chì bất tơ bà thoi nâng ô bà xa khu thân nạ sọc bè giang ao tổ con bàn rũ khá tổ rôp riêng tổ triên khăn ông bì phân nông krom thơm dô chì bất tơ bà thoi nâng ô bà xa khu thân nạ tàng lai nô đàm bây dô lôi mòn chăm con nẹ khá tổ si chì nôn chuông bàm ra rạch đầy stung đọ lì xa nhòi kê tổ thua khu nhông bàm ra kê kê xa đây kê chê kê thả đôi chú kè đôi chú ma giang nà ông có ba tà trọc ai kì prao cho ai tà bàn lùi cả chinh chèm con thường mạch cho non anh bàn riêng bàn sốt cho mọi con bàn riêng sốt trừ trìa miền khao á dì liễu bè miền bài hốt là hốt đòn mẹ ơi khá cho mọi con miền con chi thường anh đã từng đầy rõ ngay tì tình con ai con con khá tư khi nhóm riêng thân ác bùa trong bàn mô tô tình mô tô ai con mẹ ơi chỉ con là cái cha nâng tư vật lẹ cho bạn đặt lạc đầy không ai nghìn ơi khá tiết đất con tiết mô tô một ni một nụ tròn tiết trong bàn sẽ bay chương mà chẳng nằm bị bày cư mày là tình ai cô nó luôn anh bị áp toàn mà cô đã tròn xe bị ăn kè bom lẹ và màn đó ngân toàn bỏ chào không là tiết từ từ vọt từ qua từ bôn từ tiên khảo ai nhưng mà chỉ kè nâng bị bày chẳng nằm toàn đâu ai con với nó mà chẳng nằm tìa mai bị bày cập lê còn khá đó là can trừ rất thông tin mai nó khi nhóm nó bường bàn à cha nó không nhóm ca đây bường bàn nó không nhóm sắp chất đây bường bàn lên như nhóm tóc chết đấy nhóm ca đấy mày ở tư ơi rộp xây kì chùa kì bol kì đào cho mà riêng trong ca con nâng anh ca rút cho con kì sắp kì sắp bay mày đào xong bật nó kì trong vòn co có miếng đấy mày là ngay ca tập nệch bật rích
lên chong đầy cái phần phong xâm lên phục trung mê trẻ xa mọt chong kì cái chuột sko cái xa bài luôn mai dùng tất cả cái phần này chỉ khởi ăn bài vô hai đấy bạn mà dùng tất năng còn cái màu ai cho chong đầy cái thả anh bạc mệt bạc thiên khách bạc thiên đoàn kia chỉ nghĩ ai kia anh không châm cái mà dùng mọi cái màu anh chong đầy cái thả anh nhưng chỉ nghĩ anh bạc mệt bạc thiên ông bị tôi chết biết dùng nè mình nô bài mình nâng cao hơi mình sợ dịp bàn thì cái đầy sốc ấy tì bố bìa tham mai ơ rồi bỏ dương chì bà là hôn khá miên chừng nghe ai vậy thì bạc mệt bạc thiên ấy có đó ớt miên chừng rai tì bì bố thật con bạc mệt bạc thiên mỗi con nâu từ mỗi nâng châm dương rùa bà đó thế đó chẳng đào xa tật con ấy bàn châm dương rùa đào xa con tật đỏ rồi bỏ con ấy ngàl bì cro bì xót tàu dạng lùng bà đó ná sốc chất ớt tật đỏ bầm lây bì chiếm đó bỏ để sốc khăn ông bè đông rồi bỏ con đang bình chăm con mai ở thợ bọc tay hộp bài tới chạy bài gì pi tới ai con đọt từng hàm tới chạy cho gì pi tới ai con liệt nằm tới bàn chạy con đào từ na vua con tới chỉ môi được nông tính spear cho tới nhôm sậy sậy đăng ai nhôm pro pro bị chọn đăng cặp đồng thợ mò thì ăn cả lôi cho ngoài chọn phu ta xa mưa tới hộp bài coi spear hộp bài ngụt tật spear ngụt tật đào từ na spear tam tới giang vũ pi bên ngay sẽ quát chào đó bên cái phòng bên phòng cái tật và bạn là được ơi tại chân mai ơi to su chân su chanh co nhuôn là hát là hai giả sài con mọc nhà chỉ vật chỉ mùi mình đập bản năng tiết sát bê để bàn con mà hơi nắng á còn không còn to su giang na khá đang bay con đang bay tại con hiên và bật nâng bớ ba và cam sọc bẹp giang hẹt ni hạ con chơi tặng lại cua kết ảnh đất ả số đó chỉ vật mai đang bay ơi con ruột su bồng lai chiêm chanh bị tắt bỏ bỏ con bê đang khoa ngô khoa chỉ bây giờ bốc lạc nhà con kê tự si chi nuôi chua bầm ra kê tự thua ca nơi hót thật luôn ấy bằng là chất nâng con nữa nó bây tớ được thằng à xuyên mọc bàn ốc bàn bà lạc đào bà đào rụt bà đào mà á mà đó chốt xa xoay anh tớ chốt xa anh à chết tinh bàn phai chơ bàn nung chùm nay trầy yô mà chốt đàm xa lọc luôn anh cao bì mai nơi ta say cháy á mình là ná ưu dương á chốt đàm chốt xa lọc chốt bà bò chốt bà viện tức tự chạy tức khá đào xa bẹp giang bàn nung mùi tắc lắc mà nung nè mai vì anh hốp nung mà chạp mình tầm lắc anh ta say cháy ngươi anh người hoạt chuyện nhóm ưu vì anh hốp tư ê mai vì anh hốp tư hốp bàn anh ta say cháy mình tầm lắc nung mùi và chạm về cho lắng bây giờ kim hà thái bạc đòi chẳng nhôm nhịp bột thờ bò ra sát mình đập bản năng nát bạc mưa tiền co khơi co ở linh rốt tật xây co kê à kê bọc toàn sát ơ chê bọc luôn anh của mình này bọc dù mặt đàm xô ảm đăng kê bong xây môn của chê hẹp bên chê bong và lại bong ấy rồi sách lớp dù mà chung đòn này mai nâng bàn hộp rồi hay bàn bàn hộp luôn có đó và mô chan và mô chân năng cho tình liêng ấy mình đập bản năng ấy cao phì liêng rồi sách hào tức và mô kê tốt môn đi mũ ra bọc mai ra bọc câu nó lại kê nè đầu tây kia mình hiền căn không là na thì nè hiền căn ơi dương nương ơi nè căn nhì nhụa liên to tay khi nông ca nó từng con từ mai dương chui cây ca nương ban từng mai từng ơi không to su lùng ban á đam bây giờ con vua ta quật vừa giang mạch là hốt mà đòi con thôn mai cho mọi con liên sốt tư thuê ca chia tư na các bà tu lại đại đặc cả bấy phóng bò con phóng dừa cả điêu phóng hay miên tử nu phóng hay ơi nó li cho phóng rạch sơn nam phóng đa tam phư sai tự bỏ chỉ luôn sna chong rung đặt con nơi tam phương sai tầng mai tầng âu chui tung chui đọt nè con dùng nga rút mau liên tay bằng bay con hãy đặt con rút tư tiết đam bay và đao và bo và đao bên nâng tung và đao con nâng rung và đao to su tầm rong châm dương ruột và phần nâng mình thoa mà đà đấy kê bà bùa tay vót mau anh cho xong kia thế chồn toàn cá đi khi nha con cháy đào xa tầng con chùm nông chong mái chùm nông ạch sai chong chốt mình nghe sài chá nhé tầng bồn kê vót đi vót nụ từng cá thì mai về con chay từ ngày chẳng kìm lên con kìm lên là khao nát có từng bàn đây là chạm con chay ăn cam toàn miên con từ ngày bán mày buộc phần cái chưa từng cá thì đó là miên con thôm hay kìm bôi châu bôn châu tiên và bạn nó tục lùi con riêng toàn thơ đây à lấy nè cái co sang lên luôn ai châu kia kẹt lại bẹt con chư toàn xong kia nuôi thong miền con khá chư bằng hăng mai bằng hăng ư lụa cô lụa có bay lụa đây lụa đi lụa tia như từng mưa là hốt và tê kê à con nông mình ruột sạp từ tiết ở nơi mai mà từng thật tiết có miền đó nơi ta mai tam ta sẽ lanh nơi ta tam chia ba con là hốt sập bẹt ra dục nè dục cả đá là triết ngất và pinh và phơ mà lâm và bay và bách nè con cả đai luôn dùng khăn nè mai luôn con mà thêm mai dùng tam con nè hãy đó là chân ư nâng con bàn xâm ra lụa đây dục
ំតាមកូននឹងកាន់បំណងកាន់ពត់ទៅដើរកាត់លុយភក់លុយលបាប់មេឃងឹតបពេញបពើមលឹមបពេញបបាច់កែព្រោះលោពេញភូមិគេដេកលួយស្ងាត់សូនឯងតែដាស់ពេតដាស់ម៉ងវល់គេឲ្យទៅមើលកូនរបស់ខ្ញុំឲ្យតែកូនខ្ញុំជាមកចង់អីដកស្ទូងជួររស់ចាំខ្ញុំទៅជួយណែសពបែបយ៉ាងតម្រាំកូនរស់ម៉ែឪហ៊ានធ្វើអំពើបាបសពយ៉ាងដើរតាមផ្លូវជាងកាត់ដាច់សល់ដោយសារកូនក៏មានដែរឧបមាដែរខ្ញុំណាមិនមែនតែនេះឧបមាថាមកបន់អញ្ចឹងឃើញគេរៀបនំណែផ្លែឈើទៅជួយរៀបគេមិនស្រួលសល់មួយក្នុងកប៉ាល់ទុកឲ្យកូនជឿនកាលទៅវត្តស្រាក់ពេញមកវិញពេញដដែលក៏សឹងតែមានដែរដើម្បីអីដើម្បីកូនហើយជឿនកាលមកបន់គេឃើញគេចូលបន់អញ្ចឹងគេឃើញគេរៀបបបរៀបបៀឲ្យទៅនឹកដល់កូននេះផ្ទះនឹកកូនពេកបច្ចេកមួយចានតាមផ្លូវក្រោយជាការជែកផ្លិចយកចានមកវិញទល់ថ្ងៃណាអត់ចង់បានទេចានមួយនឹងនោះប៉ុន្តែវាខ្មាស់គេយូរថ្ងៃទៅមានយកទៅឲ្យស៊ីដាច់បដោយទៅដើម្បីកូនម៉ែឪហ៊ានសុបបែបយ៉ាងដើរតាមជាការគេមិនស្រួលខ្ដិចប៉ាត់ដាក់កប៉ាល់ទៀតដើម្បីកូនហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះទេញោមម៉ែអាកូនយើងសបោធ្លាក់ផុតមកហើយនៅតែលើកថើបកោបជាបើកូនគេមិនសូវតឡាញ់ទេកូនយើងឆ្លោះជាមួយកូនគេទៅការពារកូនយើងហើយអញ្ចឹងបានន័យថាម៉ែឪគាត់មានបាបគាត់មានកម្មធ្ងន់ពីមុនមកអីចឹងទៅក្រែងលោគាត់នឹងឆ្ងាញ់ទៅពី3ថ្ងៃនឹងគាត់ទៅនរកទៅប្រែតអញ្ចឹងបានកូនចៅគេធ្វើបន់នឹងដើម្បីឲ្យគាត់បានហូបជាតិនឹងផងអនាគតទៅគាត់បានហូបរស់ជាតិទៀតអញ្ចឹងតបគុណវាខុសពីសងគុណតានឹងតបគុណហូបបានពី3ថ្ងៃទេស្លាប់ព្រោះទៅមិនស្រួលនរកប្រែតប៉ុន្តែដល់អសងគុណបានហូបជាតិនឹងហើយជាតិក្រោយជាតិក្រោយបានហូបទៀតបានអាហារទឹកកើតមានដល់គាត់ទៀតសំដែងប៉ុណ្ណេះប្រគុណម្ចាស់ប៉កែខាងសួរពេកសុំសួរគេវិញខ្ញុំកណាគេថាអ្នកចំនួនចង់បានចំណាញ់បើប្រគុណម្ចាស់សួរគេគេសួរវិញឥឡូវបើសួរខ្ញុំកណាយាយតាធ្លាប់ហៅថាប្រគូរួងតម្រៃសុំសួរវិញព្រមឆ្លើយដែរអស់សុំនិមន្តព្រមនៅព្រមហើយស្អីគេប្រគុណម្ចាស់ពេលយប់ហុយតលងពេលថ្ងៃឆេះសុំនិមន្តឆ្លើយអីគេញុំពេលយប់ហុយតលងពេលថ្ងៃឆេះពេលយប់ហុយតលោពេលថ្ងៃឆេះពេលថ្ងៃឆេះពេលយប់ហុយតលោអីចេះញោមទីគេបើកឡានតាមខ្នល់នេះហ្នឹងតែអីចាជាតល់ហើយញោមអាអាត្មាពេលយប់ហុយតលោពេលថ្ងៃឆេះអូនឹកឃើញអានុតថែមានតែម៉ាស៊ីនឡាននេះត្រូវឯខុសសូមឲ្យបន្ទុកម៉ាច់ចំណាកន្លែងខុសអត់មានត្រូវសោះជូនទៅក្រុមហ៊ុនម៉ាស៊ីនឡានសូមនិមន្តឆ្លើយម្ដងទៀតបើខុសពីម៉ាស៊ីនឡានអីគេញោមហុយយប់ឆេះថ្ងៃហុយយប់ឆេះថ្ងៃបើអំពូលយើងវាឆេះយប់ហុយថ្ងៃឆេះយប់អើយឆ្លោមចេញណានោះថៃតលហើយឥឡូវបើប្រគុណម្ចាស់ថាម៉ាស៊ីនឡានចុះម៉ាស៊ីនឡាននឹងគេផលិតឡានដើម្បីអីសូមនិមន្តជ្រាបនិមន្តឆ្លើយម៉ាស៊ីនឡានគេផលិតមកដើម្បីប្រើហ្នឹងអត់មានត្រូវអីមិនតិចចុះហ្នឹងឡានគេផលិតឡានដើម្បីប្រើចុះត្មងឡានណាគេធ្វើឡានដើម្បីលក់ទេអ្នកប្រើមិនមែនអ្នកធ្វើទេគឺអ្នកទិញមកជិះទេណាយើងឯនេះទេអ្នកប្រើអ្នកគេធ្វើនឹងគេធ្វើដើម្បីទៅលក់នឹងគេធ្វើដាក់ទៅរៀបគេទុកលក់អីតាគេមិនមែនធ្វើដើម្បីប្រើទេគេធ្វើដើម្បីលក់អាពេលថ្ងៃហ្នឹងពេលថ្ងៃឆាក់ពេលថ្ងៃឆាក់ពេលយប់ហុយអាហ្នឹងបានដល់ចិត្តកំណត់ម៉ែហ្នឹងហើយពេលថ្ងៃចេញសកម្មភាពឲ្យក្តៅឲ្យលះម៉ាស៊ីនបេះដូងគាត់ឆេះដកដង្ហើមចេញចូលធ្វើការហាលថ្ងៃហាលភ្លៀងហាលខ្យល់ដើម្បីកូនប៉ុន្តែពេលយប់មកដេកកងតាក់ខ្លាគិតមើលអញមានកូនតែទៀតកូនអញត្រូវមានមាត់ត្រូវស្លៀកពាក់ត្រូវស៊ីចុកឲ្យវារៀនវាសូត្រគិតរលុយយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យបានដល់កូនបានរៀនថ្នាក់ខ្ពស់គិតសពបែបយ៉ាងរៀបចំកូនទិញនេះទិញនោះទុកឲ្យកូនអញ្ចឹងពេលយប់គាត់គិតកំណត់គាត់ហុយផ្សែងហើយដល់ពេលថ្ងៃគាត់ចេញសកម្មភាពធ្វើឥឡូវបើបណ្ដៃជាប្រគុណប៉កែឆ្លោយអញ្ចឹងខ្ញុំកណាសុំសួរទៀតស្អីគេតូចអោបមិនជុំធំមើលមិនឃើញសុំនិមន្តឆ្លោយអីគេញូចេះចាញ់មួយមកទៀតតូចអោបមិនជុំធំមើលមិនឃើញហើយវាតូចហ្មងក៏អោបមិនជុំហ៎ញោមហើយធំហ្មងប៉ណ្ណដឹងថាធំប៉ណ្ណមើលមិនឃើញអីគេចេះតូចអោបមិនជុំ
nhôm ao tầm đang tập nôm nàng ngay nôm và nập nôm thông ấy nhôm mẹ nôm tôi à bàn môi à đang thấy đang khâu ấy và tôi ao mình chốn cứ nôm tôi hãy thông mưa mình khơi mì chèo mẹ này nhổ mì mưa khơi nhà đang thông ấy và ấy kia chứ đó là tịch chi anh nói thay nàng ngay thì mẹ nó khó vậy nhôm mẹ chúng a nốt thai cùng a hồn được tinh thần nhôm bóc phải dòng mũi tiết nhôm thòng mưa mình khơi ó tập chất anh nốt thai nhôm khám mũ thật chất nàng ngay trời khó toàn là dù bàn trời bàn tay chìm lao thập nôm nâng trời à lâu đang bay phải chạy sẽ cái đây nè bàn cho bác nhôm cả ná nó xua và thai một tay chì tiệt nên bậc cai được xu cái xu bên khoa chẳng đai, còn mau thật nhom cả na nó ngọt miên chừng ngon lại sót, bậc con mà cha say chết pe mơ mình khơi, nơi chết pan là mơ mình khơi, ta chia vây sông ni môn lời, chết pe mơ mình khơi, ở chỗ ấy cái nhốn, à tham ăn ngày nay mà cha nuốt thai chết tập bỏ mà bởi dương dây pi cái la bật đào với hai thằng niệm vật cái túi á cái toàn toán là nó cái chai mực đúng không nơi chết mưa mình khơi ó chầm mò nó thai chầm mò nhôm thai chầm mò bạn ơi trời ơi chầm mò chẳng nhôm cả na mình toàn phải che thằng nuôi nó nghe xong xua môi tiếng đại bơ thai chầm mò say coi lơ chầm mò tay tiên thì chia xong thì muốn chơi ơi con nhôm mới che chuối bọc phải dòng ấy cái coi lơ chầm mò tay tiên thì chia thì đó nhôm ơi ấy cái nhôm đằng à nhiệt nhô bọc phải dòng ơ con nó nhô mà nó thai vai anh ta đồng chiều coi lơ chầm mò tay tiên thì chia vai anh ta bơ bà long với xong mà xong thống sơ xe tam phải dòng thì buông mẹ lâu đâu chìm nét luôn ai nó ăn phải dòng kế cái ao xong á à lâu tha chìm mò nâng chết ai xây chết chiêng chìm mò từ tiết xong đi môn lời chết chiêng chìm mò tiết nhu ngày nay à thma bà hai chìm bực mục nơi nâng nó mò nhu miền mục nà tờ vinh nha ôi chết chiêng chìm mò tiết ấy cái nhu à mà tiết đi chứ ôi chết chiêng chìm mò tiết nê cho nốt thai tập bọc nè, ô tập bọc nè, à lấy say chết chiêng tập bọc nè tiết nơi tập mưa mình khơi xong đi môn lại, ấy chết chiêng nè tiết nhổ, ô chàng nè, à chết chiêng nâng tiết nơi tập mưa mình khơi say kì, ôi chết chiêng tiết, ôi tỏa là nó thay ơi mười tây, ô bà con na, bà con mà cha, lập bọc đài, tôi ao mình chung thông mưa mình khơi cứ nung. Phần nông để thông mơ mình khơi cứ phần nông bẻ sở mai. Phần nông bẻ sở mai kì priệp thiếp từ nâng con bốc con mai và phần phần nông bẻ sở mai phần là con mình sợ đăng nè. Lơ luôn tình tôi chân từ rô rương. Mai anh là con bông nà khơi con bông ao lùi mau lẹ liêm sập xíu chạy từ à bông khá vô tình chi bạch sâu. Đằng đó là bông mai anh chỉ mớ sợ bọt ngày khỏi bật ta ao. Ao chai hộp nông chạy bay như tờ anh tờ nô ngày khỏi lên nhói mai ọt tờ ngọt nìa bật ta ao. Nè, cái chân hơi chuôn ca tới bà cài bà can thay mai nâng anh càng chương con đi, càng chương con nụ tôi hôm bây còn càng chương con na còn đói của bọn là bơ mình càng chương dương đấy dương tăng vì tôi mới mình chạy đào luôn ai nhỉ nà còn mình thấm đặt càng chương cái càng thằng luôn kia phong đó tăng vì dương nơi tôi mới còn châm từng lúc bầm rong chân hơi chớn tay mưa khơi tay tôi còn ai côn còn bà bàn nông mưa lọt khơi như sao chân bàn kia thà chết bếp mưa lọt khơi vì chết đó có mưa lọt khơi khơi tay ta bộ phần này rôn phần này bà nắng thà chết ấy con mai con ơi nếp bà bàn nông bà sả mai mưa lọt khơi nha ai chân bà con chạy na chlát mưa khơi như chân ai kì hai thà mai nè con đâu chỉ ba bà đánh con nè mai vẫn được bà bài khăn ngon á con đã khát giúp chớ cơ mấy ơi mà hà thẹp bộ chùm dây ta môi tiếp chắc tống ban thà xây ọt thân á kèm quay mình lưu ảnh nôi thẹp lưu khăn á đã ngất sâu miền phùa vẹt bay nơi khăn ông bố rây xì mình rọc lâu nẹ môi xì các ba nẹ cắn đà xì con nẹ bay xì khăn luôn tơ na mình ruột
Ai chăng sấy tới, a sấy ọt thnang a kiang vay mần lư, cầm áo thnang thna chi mùi mai. Mần ục chạ tới bẻ đong đai nhọp chạp khăng chạp chèo chao chi nơi bị khmên. Chờ mơ dương chạ tới đơ a khnia nưng ai lu chơn đơ a khnia nưng ai. Cầm áo ni, chạ chạ chơn nó chạp lu a chưng đâm chật a tha tha bẻ đong quọt đai nhọp hay quọt lu chơn này. Chăng cầm áo miên thnang thna bị thọmđa a sấy miên thnang hay bẻ tha a sấy ọt thnang cầm áo con thnang thna chi mùi mai ư. A kiang vay vì mần lư bơ mai lu nó tóm cầm lu đạ quọt vĩnh ai. Bởi vì lòng khí đăng là mình chẳng nghe dưới, bởi dưới khu mê khăn chiếng á. Hãy chẳng bởi con lưu được tôm con chê và cháu xa thuộc và đau hồi ta. Con ai bò con người ta, con chi con lưu mến cho mấy con bàn sóc. Anh nôi khai phụ lưu khăn là ngật sôn. Phương bốn con phụ này con phụ lưu con chà mà con thầm mình cái lưng đà mà chú hơi bàn phá áo đọc khai lời con đó. Đó cái đọc chào là ta nữa. Chẳng bởi cho mấy con ngụt tập đọc áo dịp lên và chân đôi bên nâng chẳng phải xe hết nâng cái tháp bốn khai phụ lưu. Nên nhóm ná, hãy chẳng khi nhóm bà kà đà ná hô bà con ná con cháu miên thoa cắt bà nhu nâng bà con mà chá ra mấy bà ná này xong tư ti cả lại ná. Kê thả lãnh kê cho chết rô tử tu tiên chết tử miên bán khát ca viên phung tử chạy tử chung. Tử rô si ấy tê bà đà nơi ná có tam thai à xa ca phía con đai. Bàn sọc bàn sọ bái bà kết khăn ông gà phì mẹng gà lạc thà phì bà ní lục thạ. Nhiê ta bà tọa bà thà năng ê ta mẹng kẹ là một thà mang thà chì mẹng cô đọt đồng. Nên ná phùng rơ bà con đá chì mẹng cô đọt đồng. Hói bà kết khăn ông bà ra bà vẹt sâu. Kê thà nè mên trọc thân thiên hoài khuôn mân bàn chân châm rẹt xa miệt đà bày đà đà chạc chỉ rí hai nụ tàu chía nòm áo quý ni. Mên là vì ni bà chạy bọn ấy vì ni tàng trọc luôn dương tàng ngó ọ tàng mục tàng nánh ọ tàng dùa sắc ọ tàng ca nghi. À chiếc tàng trâu tàng lập mẹ ư ai tàng lập ạp phúc luôn ai nà bây giờ riêng xâm bát bàn bà mán con máu con tàng lập. À chiếc tàng trâu vinh. À con nó sau riêng xâm bát bàn bà mán mên con máu con tàng lập to khí tiên chẳng. Chẳng bây giờ chỉ con đăng con mẹ ư chả mơ đ con dưỡng và đằng cốn mai ơn chẳng đài. Ôi bà dương thua ơi mai ơn tất nét hai chú lông sẽ mất tất nét mai ơn mình rùi tê. Ê chẳng tế miên tà dương rong túc rong tu rong lùng bác đo tà miên con kì ao dương rong túc rong lùng bác tất nét bình. Mùa con kì ao dương ơn liếp ơn lùi ơn dục ơn sắc ơn hiên mục chút nét chất khang phê phong. Chẳng nè hai an thì xong nè miên thoa cắt nhú miên pi giang tiết cứ lùm ô pi giang. Lùm ô khang khăn mùi lùm ô khang khai mùi lùm ô khang khăn kì mô rật khơi nhỉ. Lẹ bong nô phẹt tô sạ mô hạ ban. Đã rồi ngay nó nhôm rồi từ tua tiên đấy. Vì cái lòng máu nó lùi mà rơi mà riêng. Mà cặp mà xem chạy chết và cây kia nâng ánh to và kia nâng. Là hốt cái đó nhòa mọt nhòa có tăng là say có. Mà hiện chánh nê mà rồi mà bọn. Phần nâng ánh nó hiện chậm nay rộp liên thôi bọn. À nâng ấy là mò kháng khăn ông này kì mưa là khơi nhỉ. Ai là mò kháng cái kì mưa khơi nhỉ. Cái thà hôi mà con kì nó con kì rồi xì mên bàn chạy thơ bọn này. Mẹ ơi kì con anh nhói bởi anh thôi bọn hai vì ơi mà chôn bà kia nè mà chôn ấy. Vì màu có bài sao. Hai mùi bát mùi hai mùi bát mùi hơi bật từ quay vung cái này. Cả lại nhìn khói nó có việc nó hai mà lại. Hai hai chôn bà kênh của bọn bạc mà lại. Hai con anh ngay bởi chết thương bọn đấy con kia. Chẳng đang bị sợ bài chết bà nà với anh sẵn lạc thơ bật thân này chết á. Nè bởi chỉ cầm rù lõ xâm rạp con kênh nhạc đầu tiên chẳng đài. Hai cắt ta nhu ta theo mô liê. Cắt ta nhu ta và tên ta. Cắt ta nhu ta cho sân là sạp bỏ nhanh chỉ bởi chả tệ. Cắt ta nhu chỉ rư cô này có sao là to tiền phương. Cắt ta nhu chỉ bởi thiên rồi bỏ ra mây thoa tiền phương. Cắt ta nhu chỉ hẹn nội xâm rạch bồn. Tầm miên thoa cắt ta nhu xâm rạch bồn đơn tí. Cắt ta nhu nâng ai nô mà dương ban nơi phòng bà giáo xâm bạch tiền lái. Bây bà ca mà nụ tế bà đà bà đình là phiên đau xa. Tầm miên cắt ta nhu dương có bàn sốc. Nè nà đăng côn là cục mà đáy mình chỉ dọt tế phì phô tê và đá thay à xa cực cả lại anh ta ngó nà nhôm nhôm nhịt phút thả bò ra sát. Rồi xì đồ tù tiên miên ban sọc sạp bài là hốt xa lạp bì nè to tư ban tư ca than xua xoay xa mặt tập cho bì than xung bình mọc ca chìa mân nụ. Lênh khuân lênh khuân lênh khuân lênh thông lênh cô lênh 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 bì ca lênh bì điên lênh khuất ra nè riêng chạc cho bông con con cháu. Miên mật phẹ mẹ khla sắp tầm mất là ô miên con miên cháu sắp tầm con miên thò cả tay nhu chụp tầm mất phẹ chụp tầm sọc bà rõ. Bà con đào thò là ô nà. Trọc sắp bắt mân khuất mân cả la rô tù tiên của chết tầm miên chết tầm ban miên chùa miên sạc lạc ca ưng là bay. Rụp chòm luôn qua con là ô sát lo đào xa à này xong nẹ miên thò cả tầm nhu thừa bôn chùm mai. Thừa bôn mục ở nhâm rô xì thu có mọi thừa bôn mục chù rô xì khá. Mà thừa bôn mục xa tâm chết tầm chết tầm ព្រះនៅក្នុងផ្ទះណាញោមជូនបន់ជូនកសោដល់ព្រះក្នុងផ្ទះព្រះក្នុងផ្ទះតិចតិចជុំរស់ស៊ីធូរហើយហើយបើឲ្យម៉ែឲ្យក្នុងផ្ទះទឹកភ្នែកទឹក
tức sợ bao nâng prân là nghe kì tha dạ bây ao trẹt nóng trẹt đại hải đặt chụp ngọt chụp đặt cô ngọt cô ơi rồi xí ọt cầm nát kì tha bàn vết khu vạch năng bàn lợi kì tăng khu vạch chế đê bàn à smọc đê khu vạch ấy smọc xa la chè chùn ca rô xí miên bàn tình tôi chụp tuộc nè vay bạc bày tử vinh tử tiết ấy ọt chân tức đào xa tử dưỡng phô ơi trẹt nóng trẹt đại hải ấy chân hai bàn kì lực tầm cái trẹt nóng trẹt chân anh đòi à này xóm nhôm nhất vừa bón cà tử nhu nâng bà chạy buôn lời khu nhôm bà cà nà bàn rừng kì sẽ cái đây bàn này bà kênh cam bì thi ni tơ bà con bà cha chồng xua ấy bác ơi xua mà xả rây bà nà xua hói ni môn chlói luôn vò ăn chóc nhôm cà nà thua anh cũng lía từ một náu xong chì ri xà thu xà thu xà thu chì ri bà yà nốt thai lia từ một nơi nhổ mà nốt thai atma tha mọc pin nè atma suy chạy từ món bàn chốt bàn nhiên toàn chạy na nốt thai lịch bỏ mà vinh mà chạy đại nữa bỏ lấy phô sa từ vô hay sa từ sập bờ pro sợi tương lai ni công vay chân nát thoa đại ông nhom cả atma phiệt từng pi ông đại ban sầm đại một bàn nè có son mật thanh đang phải chấp bờ thoa tịnh na tại muốn phải chấp nhom bậc cả na sầm đo tầm này nhà nốt thai nâng mà hà thai tụ mà đông tục đòi lại bẩm bẹ niệm thay ở hai thập bà con mà cha thọ mà đa vinh là ngày hay chia phần môn năm phải chọn đi cơ sông phần mai phần móng đồng phần móng con cá mà hà của sao tiếng thọ mà tiên tiếng mi sự tiên không pin đi ở từ chạy chạy sai chun bà kinh từ đâu bà con mà cha năng nhiệt nhôm bột bò ra sạch tầng o đại ban sạ và nặng thọ không tin đi tiếng ba man cơ sông mà chụp tay năng bẹ và tay tay năng thọ cho long viên bệnh lục buồn nhà ruồi ti bẩm phớt ở ruồi chặt tóc cầm bay ác khan lao hay mà giang tiên sông một tư bôn cổ xa nâng ái chun tật đọc bọc bà ca rây chun khmai môn khmai krói mà rồi chôn mà quan chiết vì viết cầm nào tài cao khnông ti na cả lai na nụ ị mì nìa bò nhẹ tay chê đòi ông nát nây mà hà cổ xa khnông bê ni cổ xôm tài chui stu trô sân đông dứt dương nây bọc bà ca rây chun rô bò nẹ mà chắc đàm bó nâng nhịt nhôm bột bò ra sát tật ớ tài đặt khnông ti đọc phú chi vì dô phiếp xôm tài tam chất bòm nón phong bà thna mà giang thò mà ti xa na nất thầy tá ca xâm đầy thay nơi thò mà phía sách giang xâm khách cực xâm khai bài giang khlấy chọc bà nét xe bà nắng ơ xe cái đấy chọc vệ chế nê vệ chá thà ế văng Bà